Alright, alright. Bon nochi, bon dia, bon momento ku tene podcast of wak podcast aki, welcome na Soppy Mix. Awe ku un look full nobo, no? Full, full nobo. Si bo aki nan, nos tin un screen, nos ta full un setup nobo. Sa ki ta danki na Swing Masters. So, nos ta collab ku Swing Masters. Swing Masters yuda nos set up full e. Je hoort niks? Helemaal niks? No, mi no ta tende nada. Oh, esei ta straño. Ahora no está, no está, sí. Awo. Awo, tampoco? Allora. Ah, epa, va llega. Hey, mi tin, mi tin chips. Ah, bo tin chips? Sí. Ah, ok. Qua tin mas foto Simon. Ok. Yo. Sinta bo. Ahí ven. Sí. Alright, welcome na Soppy Mix. Pa esnan ku ta a login, welcome. Nos ta kontento ku bo ta ku nos. Awe nos tin un special guest. Nos tin Sharina tambe ku nos kinan. Nos Ke tin mas? Arian ku a join nos awo. I nos tin nos invitado special ku ta señor Miguel Mansur di Accion 21. Welcome, Miguel. Kon bai? Bon nochi, danki, danki. Welcome na Soppy Mix. Pa nos ta un honor pa tin bo serka nos, no? First guest. First guest of Politica ta Cruel. Sa. Honrado taki. Djis pa bo tin un idea, nos ta hasiendo show aki pa Tres. Parsi, esaki ta nos di tres edishon. Ses. Anto, básicamente loke nos ta hasi, nos ta papia na un manera gewoon completamente unfiltered di loke ta pasando den e contienda electoral, den e campaña. Anto, mirando ku e kos ku kuminsá asina di repente i lihé, nos a start hopi di repente i lihé tambe. Anto, ya, e idea semper tabata pa invitá tambe polítikonan ku ta join in, ku ta nobo i tambe esunnan ku ta, ya, ku ta established kaba i ku lo purba bin bèk den e elekshon aki. I abo ta promé. Dus, Danki pa e invitashon. Yes. Welcome. Yes. By the way, hey, bo no a konta mi kon bai e studio? Look, ah? E ta mustra basta nice. Ta otro, no? E ta mustra basta nice. Ki base, ki base, ki lugá? Bon, ya, nos a revamp, no? Bo ta wak, nos a revamp, basta bon. Dus, Awor ta Danki na mas Swing Masters, profesional. nos ta bai hacer. Awor ki kos ki bira manera Soppy Mix Studio. Nos a hasi un studio, korektamente. Dus, Alright. e ta un plataforma pa esnan ku ke bin hasi un podcast awo, nan ta djis contact nos, anto nan por kuminsá hasi nan, e plataforma ta kla. Dus bo por bin talk about your stuff. Ambo. Kon bai ki siman? Wari, ban kuminsá recap e siman. Kon bai ki siman? E siman ki ta di yinko Oh, man. kaso avestruz ta kayente awe. Tabatin Howell, Howell ke mete voorschot. Wak, e kos Sorry, loke sorry, Julie. No, wak, nos tabatin e voorschot di Howell. Esei a, ya, básicamente di un banda hopi hende a bisa ku esei lo a, ya, kon ta bisa, a seal his fate pasobra e mes lo a bisa ku ya a duna hende òf mi a duna mi mes un voorschot en etcetera esei lo inkriminé. Ya, esei ta di un banda esei ta hopi interesante pa wak pero hopi bia dor bo ta tene algo spektakular asina bo no ta wak e otro detailsnan ke ta bisa. Anto e tòg e storia ku el a konta di kon el a haña, kon ta bisa el a haña sa, anto kon e otro miembronan di òf lo ménos e otro lidernan den den e den e koalishon, nos prome minister anto su propio minister Andin Bikker a tuma kontakto kuné asina vap vap, ey bo sa kiko manera ta abo? Sa? Oke nos sa kiko pa hasi ayo. Bo sa e ta manera. Ja, Ja, esei ta duna hopi di pensa. E siman pasá, òf e promé siman ku nan a anunsiá, bo ta sinti tòg ku ya e ta integridat, esei ta e motibu. Pero nos ta papia di dje, pero ya bo mester tin sierto prueba. Pero ya, awor nos tin Evelyn mes i Rudy Lampe a bisa mi tambe a konfirmá, tabatin opshon eigentlik pa sigui. I bo ta mira ku un banda nan ta bisa ok, nos tin un crisis, nos mester sigui goberná pasobra ya nos ta den un situashon fastioso. Pero di otro banda no, esaki tabata un hecho asina grave nos no por a sigui, pero tabatin opshon. Anto hopi biaha mi ta kere den, sigur mi ta kere den elekshon, bo nan ta bai presentá komo black i white hopi biaha. Mientras tanto tin hopi mas opshon. Mi ta kere esei ta algu tambe pa pueblo ta skucha bon ku no tur ora lokual ora un polítiko ta bisa ku e ta asina, ku nan tin e bon intenshon. Mi no sa si abo ta ke bisa tambe pasobra tin biaha mi ta skucha hopi kos populístiko, dus ku nos kier eigenlijk ban bisa tur deseo, nos ta bezig di inventarisá, asta mi a skucha bo mes den e programa, otro programa di mi ke sa di Babu. Ja, nos kier sa e deseonan di pueblo, pero bo por bay mucho leu tambe, den sentido cu bo por bira eigenlijk un politico populista. Mi ta kere bo ta bira populista ora bo ta haciendo promesanan cu bo no por cumpli cu. Dus ora bo ta presentando un Un tiki mas cerca. Ok. Dus bo ta bira populista ora bo ta haciendo promesanan cu ta imposibel cumpli cu. Dus bo bay priminti hende cu bo por haci esaki, esaki, esey y no ta cuadra den futuro cercano of den realidad. E ora e ta bira un promesa falso, no? By the way, just pa mi corta, no? Mas laat nos tuma yamada na 594-9477. Esey ta mas laat. Dus, yes, back to basic. Si, pastor, e ora e ja, bo por haya un situacion unda cu di un banda bo ta haya, berdad, e politico cu kier hasi e decision populista, pero di otro banda e ja, e pueblo cu kier wak un lider y cu kier wak un lider cu ta bin cu decision. Esey ta algo cu vooral den politica aki na Aruba, den historia mucho ta hopi ja, atractivo pa votador. Well, esey ta, mi ta kere parti di desconexion cu tin awor aki. Dus tin un poblacion cu kisas ta vulnerabel na campaña emocional, cu ta vulnerabel na estrategianan politico. Mi ta kere bo cuminsa ta papia cu berdad, en berdad, bo ora gobierno a cay, berdad a parce cu ta manera ta algo pa integridad y asina. Awo un par di siman pasa, un siman y pico pasa, pero tambe ok, esaki ta mas strategico, Evelyn ta purbando di hasi mescos cu Rutte. Y e ta un apuesta, dus dia 25 di juni nos lo wak si e lo resulta p'e of nos tambe tin un situacion mas manera Corsou, no? Pero abo mes a bisa cu bo tabata toch Mi ta sorprendi cu e gobierno a cay pa e motibo aki. Ami ta 100% sigur cu lo ta imposibel pa e coalicion dura te september. Simplemente pasobra nos tin un landspakket firma, e medidanan impopular cu e gobierno cu ta na manda mester bay tuma, no ta algo como wak Evelyn of MEP of e coalicion actual cu e capacidad pa enacta. Dus, pensa pa, dus basicamente esey ta pafo di mi interpretacion of mi opinion ta cu esey ta keda pafo di e realidad of posibilidad di politica tradicional. Pero con ta e ora cu nos ta den crisis, nos ta den un situacion serio, cu toch un ja, toch cu un gobernacion ta dicidi pa lag'e cay den momentonan aki? Dus, esey ta jammer, pasobra realmente manera si bo ta na Reino Unido, cu ta un parlamento, sistema parlamentario mas bieu na mundo, y despues di hopi aña tin un coalicion, no ta corda ki aña exactamente, pero nan a bin cu loke nan ta yama e Fixed Terms Parliaments Act. Dus basicamente pa preveni cu e gobierno ta cay asina, dus nan a pasa un acto y nan legalmente un parlamento actual por mara un parlamento den futuro. Pero nan a pasa un acto di un manera cu dus pa gobierno cay, pa bin eleccion nobo, 2/3 di parlamento mester ta na fabor di dje, of algo asina. Dus esey ta algo cu nos kier incorpora den nos cambio structural, cu ta pasobra ban bisa un cos chikito pasa, gobierno ta bin abou of anto despues nos ta bay eleccion. No. Dus gobierno mester cay, wak si otro formacion por bini, por ta protesta pone un clausula cu, ok, gobierno cay prome cu tempo, ta zakenkabinet. Y ora bo ta forsa e politiconan traha cu otro, busca solucion y sigui. Pues esey ta e mandato cu nan a haya pa sigui cu gobierno te dia 25 di september. Di otro banda, ta increiblemente irresponsabel na e momentonan aki pa nos tin un gobierno demisionario. Dus basicamente, realmente nos ta den un situacion critico y mi ta hopi irresponsabel. E gobierno cay, obviamente bo ta spera e partido mas grandi di coalicion bin pidi un mandato. No tin nada, nada pio pa futuro di Aruba cu un solo partido bolbe cu mayoria. Si, mas ora nos ta tambe e parti cu, ja, nos tin un minister, ba bisa, esey Andin Bikker, no tin partido, of ja, basicamente ta kico e ta. Ah, ja. E ta riba su mes, no? E ta parti di e gabinete demisionario y somehow e den constelacion e por wanta. Aden, esey ta straño tambe, ta con constitucionalmente cos cu ta hinca den otro. Si, pasobra ban wak, pasobra ami ta sinti toch y pesey mi ta bay di biaha abo sa DJ. Di biaha mi kier bay den e parti cu ja, claro, Accion 21 a anuncia Daphne Lejuez riba lista. E mes tambe bo e manera un e ta sinti manera un trend eigenlijk, no solamente na Aruba, bo ta wak na Kòrsou, na Hulanda tambe, ku ja, bo sa ami, no, como ciudadano, mi ta vota, ok, berdad, mi ta vota riba un persona, pero riba un partido tambe, cu su programa, cu su maneho. Y despues nan ta sali y en bes cu nan ta duna e asiento back. Nan ta kere kuné. Kon Ok, ku ba para sí. Laat me pone, laat me, laat me add to that, laat me add to that. Laat me add to that ku berdad, wak, Daphne den e ultimo, laat me bisa for di e momento ku el a sali for di e frakshon di mep, komo parlamentario independiente, el a ègt, ya, el a, el a, el a, el a break free den un sentido pasobra e no tabatin ningun, kon ta bisa, un niun partij disiplina pa, pa, pa sigui. I e por a hasi básicamente e trabou ku ta supos di hasi i loke tabata kier i el a hasi el a hasi esei tambe na su krédito. Awor awor kel ku el a ku e ta parti di un partido atrobe e ora ei nos tin ku bai wak den ki sentido e lo por sigui di e forma ei unda ku e por e por básicamente hasi e trabou manera e tabata hasi promé. Ban bèk un poko. Ban bèk na resultado di elekshon di 2017. E mep a kohe shete asiento kli. Dus esei e hendenan ku a depositá nan voto den mep ta duna nan shete asiento, no nuebe. Ok? E avp a kohe ocho asiento kli. Despues bo ta tin red ku a kohe 4000, no bo ta tin sorry, por ku a kohe 5000 asiento, dus nan a kasi yega e dos asientonan di voto pa nan ta un tiki kort. Bo ta yega na red ku ta tin 4000 voto, dus ban bisa segun mi ta ta 2800, un tiki menos ku 2800 pa un asiento, dus basikamente 1200 voto di red a keda un banda. 2004 voto di Raiz a keda un banda. Einan bo tin un asiento. E asiento ei a bai òf pa mep òf pa avp. Pero e votadónan no a vota pa mep òf avp. Despues bo tin e partido chikitonan tambe. Dus e nos no tin nada mas inhusto ku e sistema di reparti restzetels. Oké? E ta e ta. Tur voto no ta konta igual bou nos sistema. Esei ta sigur un dje kosnan ku promé nos ke reformá. Ma wak ku un miembro di gobièrnu aktual kier a bin ku un regla pa esunnan ku mas voto prosedé pa parlamento, pero ta yamer ku nan no a inkluí pa tur voto konta igual. Dus e ta dus ban bisa ku Daphne a kohe un asiento di mep? Ridikules. Hasi e matemátika. Mep no ta tin asiento ei. E di dos restzetel mep a kohe pa 68 voto mas ku e siguiente partido. Pero e tabata riba lista sí. E tabata riba lista di mep, pero el a huramentá komo un parlamentaria pa Aruba. I komo un parlamentaria independiente el a representá e votadornan, ku e votonan ku a bai pèrdí den manera di bisa ku no a haña representashon pasobra nan no a vota pa mep i nan no a vota pa avp. I si nos ta tin lei na manera Kòrsou i Boneiru ku ta ta mas moderno, sí nan lo a wòrdu representá. Dus sigur el a hasi un mihó trabou representando nan asina. Dus mi ta kere esei ta hondia. E resultado, un resultado positivo. I ban pone esei aki, e no a sali FEMEP pa sali FEMEP. El a sali FEMEP pasobra na 2019 kaba el a señalá ku ta tin kosnan fout. El a señalá ku Serlimar no ta tin un business plan. El a wak ku ta algo straño i di, ami biniendo di komersio no ta bai para pa e kos aki. I ban kòrda, Marisol tabata den parlamento e tempu ei, aprobando tur kos ku Otmar i por kier a hasi. Daphne a sali un, dus Daphne na 2019 a para pa integridad, hopi primo ke otro actornan ku despues a bin canta e palabra ei. E ora laga mi cambia e ora den un pregun un otro pregunta. Abo tin fe e ora ku si abo tin un cierto maneho anto e no ta di acuerdo cune ku e tog ta bai ban bisa keda den e liña di partido of Kon bos tin bos tin e afsprak awor? Kiko ta e afsprak? Dus ban ban pone esaki. Un dje kosnan ku mas mi a gusta i ta interesante pa nos nota. Dus Daphne si bo wak su trayekto komo parlamentario independiente ta tin hopi kaso hopi okashon ku el a vota ku koalishon i ta tin hopi okashon ku el a vota kontra koalishon. Dus realmente asina parlamento mester funshoná. I si bo wak interesantemente ta e úniko dos bianan ku bo wak parlamento funshoná manera debe ser ta dia nos a vota pa union sivil. Dus e promé biaha ku bo ta tin voto, bo ta tin hennan di e mesun partido votando voor i kontra. I mes kos a pasa awor aki. Dus asina parlamento supos di funshoná. Ja, pero esei tabata e pasobra eksplísitamente e partidonan a a a a indiká na e kandidatonan òf sòri na e miembronan di parlamento ku ey bo sa kiko, abo abo vota segun bo konsenshi. Bal esei atrobe mi ta bai bèk na Reino I Unido. mi ta kere nos a grow up. Como No, pero hende pensei tambe mi nos ta grow No, up. no, pero Pero- no, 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 pasobra Sí. despues, despues na, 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 na bai, the same bullshit. Dus, bo sa, No, pero mi mi ta sa kiko Pero akshon ban pone 21. esaki. Esei mi ta bai bek na ehempel di Reino Unido ku atrobe mi ta bisa ta e sistema mas parlament mas bieu parlamentario mas bieu na mundo. E ta komun ku no ta semper e miembronan di parlamento ta vota hunto ku nan partido. Bo tin un whip ku ta purba haña tur hende na e mesun liña, bo ta wak e mesun kosnan ta pasa na Merka. Ami lo prefera wak parlamentarionan vota ariba e issue. E mi ta odia ku bo a bisa hoon bo ta di un partido bo ta purba konbensé bo miembronan di bo partido pa apoyá bo kos. I ta bai tin diferensia di opinion. Mi ta sigur ku Daphne lo sigui vota pa ku interes di pueblo na pecho. I esei ta loke mi ta spera di e i tur futuro parlamentario di Akshon 21. Alright. Paso esei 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 ta lokual tambe ta falta hopi klaro den e partidonan tradishonal. Ah, no, esei sowieso. No, esei so. Esei bo ke men ku ora bo ta bisa partido tradishonal. Bon, partido tradishonal. Ken ken nan ta pasobra ora bo ta papiando den kosnan grandi asina. Si. Bon, mi ta kere ku ta partido tradishonal no ta akta lugar. Mi no lo kualifiká red komo un partido tradishonal. No. Mi no ta wak red ku tin un makanaria su tras. De, si e ta un partido di koalishon, dus nan ta koresponsabel pa e resultado di e gobernashon aki. Pero no, ami personalmente no lo kualifiká red komo partido tradishonal. Otro hende ta bisa bo ku nan ta kualifiká partido tradishonal komo tur partido ku a yegi sinta den gobièrnu òf tur polítiko ku a yegi okupá un un posishon sea den gobièrnu òf den parlamento. Pa ami personalmente no. Dus e polítiko tradishonal lo mi identifiká avp ku mep. Ok. Awor, ya, e ko Greta ku nos a kai aden di bia den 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 e topikonan pisá, pero promé ku nos sigui, tòg e kos bo ta nobo den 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 e wiki, kon ku bai bin? Esei ta algo bon. Pero konta nos un tiki di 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 ken abo ta, kiko ta bo back, kiko ta bo background, unda bo ta bin, di unda bo ta bin, kiko bo tabata hasi promé ku bo aki, di kon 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 dònder bo a yega na na e idea pa bira politiko? Ok, ban kuminsá. Ami papi, mi por papia henter dia, dus ban kuminsá. Dus mi a nase na Aruba na 77, mi a lanta kinana te ku dieskuatro aña, dieskuatro aña mi a studia afó na Suisa, i mi a kaba mi Skol sekundario einana. Despues mi a bai universidat na Boston. Mi a hasi un double major na Tufts University. E tempu ya ta un dje 25 mihó universidatnan i ta tin mihó programa di relashon internashonal. Mi a hasi un double major di Economics International Relations den tres aña en lugar dje kuatro. E ora mi a kuminsá un Masters in Financial Economics na Boston University. Mi a keda falta six credits. Na e momento ei mi ta tin problemanan di adikshon, dus mi no a kaba mi estudio. Mi a bin bèk Aruba pa un aña i mei. Ki adikshon bo ta tin? Ablief? Ki ki adikshon? Dus ban bisa ku supstansianan. Anto mi ta ta bebe un tiki di mas i mi ta ta hasi kosnan ku ya. Anyway. Droga. Tambe. Mi no sa. Supstansianan ku mi no sa si nan ta ta legal òf no na e pais kaminda mi tabata ta. Ban pone asina, oke? Nos ta nos no sa di dje. Dus anyway, des ora mi a bin djakinan mi a bai Hulanda. Anto originalmente mi a bai Hulanda pa hasi un MBA na Nijrode. Dus mi di mi ta bai kaba mi graduate studies. Anto mi a wòrdu aseptá, mi a bai seis luna trempan, ku e promé tres lunanan kos ta bai no basta trankilo, despues un dia mi a drenta un coffee shop i mi a pasa un aña i mei na e coffee shop, di dies rementa te un or, dus mi ta ta òrdu kuminda, mi ta ta biba einan. Anto Bo por splika tòg un tiki so, un tiki so, sorry pregunta bai, dikon bo tabata hasiendo esei? Bo tabata sinti algo? Ban pone esaki, ami semper ta bisa, den e tempu ei, dus awor ku mi ta wak bèk, mi ta ta den loke ami lo yama adikshon aktivo. Dus, e dos kos bo ta mester pa kousa adikshon. Un di nan ta un propensidat genétiko, dus tin hendenan ku ta nase ku un propensidat pa pa adikshon òf alkoholismo, pasobra ta eksistí den nan famia. Pero esei so no ta sufisiente. Pa bo bira un adikto bo mester di trauma i un predisposishon genétiko. I den mi kaso mi ta tin tur dos dje kosnan. I si mi bai bèk, e trauma ku ami ta tin ta di ser un un hòmber gay I nunka haña un lugá pa biba mi bèrdat outéntiko, e ni komo mucha ni komo adulto, i mi no por a kuadra esei ku e futuro ku mi ta ta premirá pa mi mes. Dus mi ta kere e añanan ku mi a bai, dus si bo wak den poblashon general, mas o ménos 12 pa 15 por siento di poblashon ta ta sufri di alkoholismo òf adikshon. Si bo wak den personanan LGBT, e porsentahe ta riba 30 por siento, dus ta mas ku dòbel. Dus, Dus basicamente e story ta hopi relatable. E ta relatable. I ban pone esaki, ami semper ta bisa, ok, e familiarnan semper ta sufri ora un hende ta den adikshon. Pero si mi mester karakterisá e loke bo ta sinti komo adikto, e no ta falta di boluntat, pero e ta manera biba den soledat absoluto, sin ningun tipo di esperansa ku bo ta bai sali di dje. Dus esei ta loke bo ta biba ku dia den, dia afó. I mi no por bisa bo kiko eksaktamente ta pasa pa esunnan ku ta rekuperá i ken ku ta ken ku ta skuchando ku tin problema ku alkoholismo, ku tin problema ku adikshon. Tin hende na manera ami i miles di otro ku a sali fe dje i nos tur ta aki pa duna un man. Dus Komo a sali fe dje? Dus den mi kaso e forsá. Dus basikamente e mi a wòrdu hinká den un sentro di rehabilitashon, anto kontra mi boluntat e tempu ayá. Anto mi a pasa 60 dia einanan i bo sa mi ta bisa bo Pa tur hende ta diferente. Pa mi loke a bisa mi, ok Miguel, te kina nos a yega, mi ta acorda ta tin un anochi, ta tin family night, anto mi ruman y mi mama bini. Anto bo sa, bo ta un mucha. Cuanto aña ongeveer? E tempo mi ta tin, laga mi pensa, 23, 24 aña, algo asina. No, gaña. 26. Dus no dje mucha e mas. No, no, mi ta un adulto hoben, mi ta tin 26 aña. Mi ruman ku mi mama bini, mi ta kòrda nos a tin nan a papia ku nan promé, despues nan a papia ku mi. I mi ta kòrda ora mi ruman a splika loke e tabata pasando den pabia di mi, el a kuminsá yora. I el a bisa, Bo sa, mare mi no ta na skol i mi por a bin kuida p'e, djis pa mi sa ku e tabata na bida i e tabata oké. I esei a kibra mi kurason. E ora, bo sa, mi tabata honesto, des ku mi mama ku mi tata por ta mi ta tin algun resentimiento, des bo sa mi di, awor, mirando bek ta duel mi ku nan a sufri, pero ora mi wak mi ruman ku mi no ta tin niun resentimiento kontra dje sufri dje forma ei, ora mi di, no, Miguel, ta basta, bo sa. Esei tabata echt e. Esei ta de turning point pa mi. Awor, si bo bai pua den hende den adikshon òf alkoholismo, nan ta bisa, wak, e persona mester ta kiere. Mi experiencia ta cu mi no ta ta kier. Mi no ta ta reconoce, nan ta bisa e prome parti ta denial. Bo ta den, bo no ta acepta cu bo tin un problema cu adiccion y alcoholismo. Pero mi famia sigui purba. Nan a sigui purba y nan no a give up. Y p'esey mi ta sinta akinan. Wow. Respet. Petje af. Petje af. Awo. Dus awo cu bo ta wak e. Dus ban back. Si. No, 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 pero no, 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 Nos ta muy interesado. No, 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 wara, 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 wara. Mi tin, mi tin, mi tin un pregunta basta desgraciado akinan. Wak. Kiko abo lo bisa na un hende ku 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 ta tende e storia aki i ta bisa manera, oke, un persona ku e pasado aki ku bo tin, ku e propensidat ku bo ku bo tin, pakiko nos ta bai konfia e persona aki ku e timon di nos pais? Ban pone asina aki, si mi eksperiencia di hendenan ku a pasa den infierno, pasobra ora bo ta den adikshon bo a biba infierno. E e. E perseverancia pa sali di djele, pasobra ora bon, un adicto y un of un alcoholico nan ta bisa bo nan estado normal ta pa ta dus burachi of bo sa riba un nota. Dus e perseverancia cu ta tuma pa sali di adiccion of alcoholismo ta algo cu ta Menos di 5% di hende tin ele. I e no ta bin di mi, ami semper ta duna danki na al un poder superior. Dus e basicamente mi no sa kiko a a pakiko tur kos a alinia ku ami si e sali den, mi ta kòrda tempu mi ta tene rehab, nos ta ta 30 hende, anto ta tin un dje reunionnan, anto nan ta bisa bo okay, un òf dos di boso ta bai sali dje kos, ki e otronan no. I bo ta tende storianan realmente ku hon ta kibra bo kurason. I bo ta e nan bo sa baha si amistad ku tur hende, bisa no e grupo aki ta bai ta diferente. Pero bo ta keda den kontakto ku otro i al final di mi grupo un hende a make it i esei ta ami. Wow. I esei ta dieshete aña pasá awor aki. Dus mi tin dieshete aña ku mi no ta dependé di un sustansia pa sobrebibí emocionalmente. No ta esei so, i pa mi ta ta hopi mas ku esei. Dus fuera di esei tur sort di kos mi a yega hasi pa bai investigá si ta transcendental meditation, si ta kos. Realmente mi ta kere ku nos deber komo ser humano ta sigui progresá, sigui traha riba nos mes. I di ta manera un siboyo, bo sa bo ta kita un layer, despues tin otro layer, bo no ta sa mes ku ta ta eksistí. Dus mi ta kere òf nos ta progresando òf nos bo ta yendo atras. Dus realmente semper mi ta gusta dus enfoká riba mi mes i kon bai mi mes dilanti. Dus realmente mi ta kere e. E perseverancia ta un, un, dus pa sali fi adiccion ta un karakter increiblemente importante pa nos politiconan, especialmente awor aki. Y mas ke esey, un hende cu a sufri, cu a paiba adiccion, ta un hende cu tin un empatia y un compasion cu mi ta kere un hende cu no a pasa den no ta bay tin. Y esey tambe ta caracteristica cu mi ta kere ta increiblemente importante pa politiconan di awendia tene. Awor, Sí, despues, paso mi despues, mandi puntra si algo, Sigur. bo ta sinti si awor cu, paso ya, bo, bo, Ami no tabata sa y y ya e ta e ta echt un eye opener tambe pasobra nos tin hopi adiccion scondi na Aruba pero ya prome cu abo toch mi ta bisa den politica nos ta mira Ricardo Croes tambe cu a bay hasta den un documentario di fada bo ta sinti awo si cu nos a habri nos a habri e e akinan na pa pa bisa hey shona nos tin esaki pero nos tambe por funciona nos tambe por Ainda tin ambicion y. Ban pone esaki. Un dje cosa cu m'a encanta pasobra m'a wak e debate di millennials e bia pasa na 2017 y mi ta kere ta eynan Ricardo a gana su 4000 votonan. No pasobra hendenan ta ke wak marihuana legalisa, pasobra e ta e unico politico eynan ca para y papia autenticamente. Awor ami, dus ban bisa, e ainda ta consumiendo un tipo di di substancia cu ta altera bo mentalmente. Dus. Mi no ta huzga, dus e ta trahando p'e, e ta funcionando como miembro di sociedad, e ta haciendo, dus e ta lider di un partido, e ta un miembro di parlamento, dus basicamente e no ta, e no ta, e no ta cuadra cu e definición di un adicto. Pasobra realmente dus bo ta defini un persona como adicto of alcoholico ora e ya su bida no ta manehable, e no por funciona mas den sociedad den un manera productivo, y esey no ta Ricardo su caso. E ta diferente, ban bisa cu otro hende ta bisa, well no, si bo ta bebiendo ainda of bo ta humando ainda, kico ke ta. Ainda bo ta un adicto na algo. Awo, e berdad. Dus bayendo bek, pa bo por sali djesey, ke men ku bo tin ku bai enfrenta bo mes. Bo demonionan, bo partinan bon, bo partinan malo. Realmente pa bo sali djesey bo tin ku bai i extraí i konosé kada pida di bo mes. Dus e resultado djesey ta un persona hopi konsiente i outéntiko. Dus ban bisa, i esei mi ta kere ta un dje kosnan ku ta atraé hende na Ricardo su mensahe. E ta gusta tene su mes papia. Ami dus bai bisa bo tin binti minüt na parlamento, e ta papia tur binti minüt. No, pero bo ke men, mi ke men ku Aruba den sentido ei tambe a kambia, pasobra ya aba bai, pasobra bo no ta sinti bo mes, bo ta sinti ku awor na Aruba nos ta mas. Mi no, mi no ta kere ku kos a kambia, pasobra no ta na Aruba so, bo tin hendenan, dus Bo tin, bon, bo ta tin na Toronto un adicto activo como e alcalde, e Ford. Dus mi ta kere semper nan ta ta den politica, mi ta kere gewoon. John F. Kennedy tabata tur presidente, bo tin, bo tin. Marion Barry. Mi ta kere e diferencia ta cu awor aki ta socialmente aceptabel pa papia di djele y awor aki a traves di traditional, bon, di media, di tur cos e ta sali na cla. Ey, no yama nos traditional. No, sorry, sorry. No yama nos traditional. No, no, pero awor, awor. Dus, e mi ta kere con e ta sali na cla, bo sa? Ok, awor, una bes ku bo ku bo sali for di einan e ora ei, ya, ba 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 bruha mi timeline. Dus basikamente dus si. Korekto. Mi tabata, dus mi a bai Nederland, mi a bai bende coffee shop un aña i mei, dje nan mi a bai Miami. Einan mi tabata trahando na System One Technologies komo ekonomista. Mi ta bai ta honesto, dus basikamente e tabata un trabou den un kompania ku mi famia invertí aden, mi a haña mi visa aden. Dus e e tabata basá pa yuda Miguel keda bon. Anto dje nanan, na bintinuebe aña, Mi a bira un milionario, e no na mi esfuersonan, na e sodó di mi welo i e e generosidat di mi mayornan. Dus básicamente ora mi di, ok, mi ta bai verhuis bai London, mi a hasi mi research, na London ta tin e mihó, e ta e stad mas grandi ku e sistema di belasting mas faborabel ku mi por a haña. Dus einan a Komo milionario? Bon, eigenlijk London ta e stad ku mas milionario tin na mundu. Precisamente awor aki e leynan a cambia pero e tempo ey bo ta tin res non dom. Dus anyway, e henter mi ta bay aburi boso cu e sistema di ley e tempo ya. Bo ta millonario ainda? Si. Anto dus anyway mi ta ta na London anto mi a cuminsa haci inversionnan chikito. Por ehempel mi ta tin dos amigo cu nan a cuminsa un frozen yogurt shop cu yama Snog Frozen Yogurt. Nan a coy Pinkberry loke nan a wak na New York y nan a traha eynan. Mi a inverti un tiki placa den. Al final nos a caba ta bende cu Unilever dus e pot a crece. Mas di otro invershonnan ku a pèrdè plaka, m'a invertí den British Military Fitness. Nan ta un kompania ku tin exclusivity te awe riba Hyde Park, dus outdoor training. I nan a kuminsá na Latinoamérika, nan a purba hasi un na Colombia, el a bai malu. Pero anyway, des asina m'a sinta hasi mas tantu den hendenan ku mi ta ta konosé, ku tin un negoshi òf un idea, mi ta pone un tiki, un angel investor, un tiki plaka, algun bai bon, algun bai malu. I asina dus m'a sinta kuminsá manehá un portfolio chikitu ku a krese. I dus m'a keda London kuatro aña. Cuatro aña y pico, despues mi a namora, mi a namora di un australiano. E ora, y ta bo sa, mi ta kere ta prome, mi prome relacion cu un persona di e mesun sexo, cu realmente nos a biba hunto, mi ta ta super feliz, bo sa, mi a pensa amor ta bay conquista tur cos. Anto, su visa pa Inglatera a caba, anto e mester a bay bek Australia. Anto mi ta ta den un posicion, pasobra mi ta ta flexibel, mi di, bo sa, ami por bay Australia cu nele. Dus pa mi sa, mi lo prefera bay Australia y wak kico ta pasa, I ku keda ku keda na London mi semper pensa bon kiko lo a pasa si lo m'a bai. Dus m'a bai. Anto mi di seis dia einan e di ku mi, bo sa Miguel mi ta stima bo, mi ke ta ku bo, pero no awor aki. Dus esei a kibra mi kurason. I e parti tristu di ta, dus no ku tempu nos a ta huntu, pero e aña i piko òf dos aña ten, el a kai den adikshon. I m'a wak su adikshon floresé einan na Australia. Dus m'a pasa malu. Dus gewoon kibrá emoshonalmente, spiritualmente, físikamente i. I dus completamente impotente pa yud'el. I ban bisa ami, dus mi historia ta un happy ending. Dus ban bisa ami a sali di djele. E awor aki ta intelectualmente incapacita, e mayor no mester cuida p'e. I bo sa ora bo wak un un alma asina alegre, feliz, e ta un hende cu ta sinta den un camber i tur hende, bo sa, ta i pone tur hende smile. Wow. E ta kibra mi kurason. Dus Dus el a, basikamente kiko? El a overdose anto el a. Dus gewoon el a konsumí muchu tempu, muchu droga ku el a afekt'é mentualmente ku gewoon e no por funshoná normalmente mas. Lokual nos ta wak hopi riba kaya. Ban ta serio, nos ta pabiando di choler, nos ta wak nan tambe, no? Bon, dus i dus i tin biaha bo sa tin hende bisa bo ta biba bo kastigo na mundu, dus bo a misa ama wak dje otro banda nan. E persona ku mas mi ta ta stima, e persona ku mi a imaginá Kuminsá un famia ku des m'a kis e wedding bands pasobra nos ta bai basa mi den mi mente mi ta tin plan anto gewoon pèrdè tur esei. Dus anyway dus mi ta ta na Australia esei ta ta na 2012 dus anyway el a kaba. Era mi di, bon, mi ta bai bek Europa. E tempo ei mi ta hasi un curso den landscape architecture na University of New South Wales. So mi di, aki mi kier hasi algo mas creativo, bla bla bla. Anyway, dus era mi a bai bek Europa. Anto mi di, bo sa, mi ta ta kibra ainda. Dus, i esei ban, ken ku ta skuchando nan a bisa, ami a kere ku dus amor ta konkistá tur kos. Despues parti di mi madures ta ku mi a bin realisá, oke, bo mester di mas ku amor. Bo mester di rèspèt, bo mester di komunikashon, bo mester di konfiansa i bo mester di interesnan mutuo. Pero ban bisa esei mi a bin haña sa despues. Dus Pero anyway. bo tabata konosé bo mes tambe? Bo a siña Sí, konosé sí. bo mes? Dus básicamente e ta tur parti mas, un dje partinan mas difísil di mi bida òf doloroso. Pero despues mi a bai bèk Europa. M'a hür un kas na Ibiza pa seis luna, pasobra e zomer anteriormente nos a pasa tempu na Ibiza, pasobra su visa pa Inglatera a kaduká segun mi na mei, anto di mi pa Australia ta na sèptèmber. Nos a hür un kas, nos a pasa zomer na Ibiza, fantástiko, masha masha leuk mes. Dus anyway, ora m'a bai Ibiza pa seis luna pa mi rekuperá, anto m'a namorá na e isla. Dus bo tin e parti ku ta di fiesta i tur e kos ei, pero naturalmente ta un isla hopi bunita tambe, tin henter un komunidat spiritual, Tin masha hopi hende ku ta traha den industrianan kreativo ku tin nan base einanan, bo tin te hasta finansiero ku ta biba einanan, dus realmente tin un komunidat einanan. Dus mi a biba einan tres aña, e den winter ta tabia hopi kos, dus mi ta ta bai Miami òf bin Aruba bishita mi famia. E ora despues mi a kansa, pasobra ta hopi dus ban bisa e E ta seasonal, dus basicamente dus bo tin cinco seis luna cu tin hopi hende, despues e ta morto. Y eigenlijk un dje un di mi criticanan di Ibiza ta cu bo no ta haci un conexion autentico cu e localnan. Bo ta echt bo tin e expatriadonan y bo tin e ibicenconan cu bo no ta wak. Ora mi a muda bay Madrid, pasobra mi ta ta kier ta bek den un stad, e tempo ey mi a bira tata tambe, mi a haya mi prome yu. Con Anto. esey a bay? Sí. Increíble, miho decision cu mi a yega haci den mi bida. Gewoon dus realmente si bo bisa. Gewoon miho miho decision ku mi a hasi den bida. Ama hasi mi so, pasobra originalmente mi a pensa ku mi ta bai hasi ku e pareha australiano. Kuné, si. Ku Pero un, ku despues un, un kon ta bisa? pareha. Ku un, Dus, sorry? ku un birth mother of? Da, dus manera ku bo ta hasi el awendia, ama hasi na Merka. Dus loke bo ta hasi ta bo ta buska un surrogate mother, dus un draagmoeder, pero e no ta e madre, e mama biológiko. Dus bo ta buska, bo via IVF meskos pa parehanan infertil, dus nan ta usa mi semen. Un óvulo ku un donante ta duna, dus den e kaso aki a Makisi mucha masha lif mes di Zuid Afrika, nos a nos a konosé otro, el a bin konosé mi yu, i ta tin e draagmoeder. Ku i pa tur dos mi tin dos yu ta ten mesun proseso kada biaha. Awor, despues ku e promé un a nase ainda mi ta na Madrid, el a nase na Merka, nos a bai bèk Madrid. Spaña ta un dushi lugá pa biba, un di mi lugánan faborito. Sí mi a ripará ku por ehèmpel mi ta ta hopi leu di mi famia, mi ta ta hopi leu di hopi hende. I ya, atrobe den mi. Pasobra bo tata un tata soltero of? Mi tata un tata soltero na e momento ei. Pero atrobe dus mi ta tin mi investmentsnan ainda, anto mi kier a bende un un parti di mi portfolio i mi no kier a paga tur e belasting ku bo ta paga na Spaña, dus mi a bai biba na Costa Rica pa un aña i mei. E enkantá. Dus i realmente tambe ta hopi fásil, ta un bunita pais, dus e paisahe ta hopi bunita. I despues mi mama bira malo. El a bai biba bek na Miami, of mi mama ku mi tata bai Miami, ora nos a bai kompañ'el einan na Miami. Ta un stad semper ta ta mi di dos kas, un stad ku mi a enkantá. I mi ta ta kontento ku nos por a bai i tei p'e pa apoyo i tur esei. Mi di dos yu a nase durante covid. Dus mi ta ta bibando felis na Miami. Dus bo sa bida ta dushi, mi ruman muhé ta biba dos minüt kaná, mi mamanan ta biba dies, diessinko minüt dus den outo. I. Tu cosa ta meta tin. Pero just rewind around just pa pa nos ta clear, no? Ba ba move di Spaña pa Costa Rica for tax pa pa for tax reasons. Sí, for tax reasons. No juzga mi. No, no, pero no ta no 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 just punto just just pa aclarar cu no tabata cu bo tabata evade taxes. No, mi no ta evade taxes, no. Dus basicamente si bo sa cu bo ta bay bende algo, dus tur hende ta purba structura nan mes di un manera cu bo ta paga un fair level di belasting, no un unfair level di belasting y basicamente no. Semper pa paga mi Kiko ta belasting. un fair level? Ami lo bisa 25% di bo personal income ta e top, e maximo pa un fair level. Ja, Anto no e. manera aki ku ta dobbel. Aki nan ta disfunctional pasobra bo tin 50 y pico pero yu nan ta pag'é. Ban ta realistico. No, p'esei. Ah, yu nan ta Dus e pag'é, ta verdad? e ta gewoon pa riba papel. Dus, Ok, awor back back na e story ku ta Dus bo ta bo ta Ok, dus tata pa pa ok, juist, dus mi ja. ta ok, mi a yega back Miami, dus mi ta sinta na cas su cos ta bon, nos ta den covid, mi ta cera na cas. Anto, un amigo di mi a hasi un post ariba Facebook. Nunca mi ta hasi comentario politico riba Facebook, pero e dia mi di, ok, mi ta, mi sa, mi ta di mal beis, ta un djadomingo, kisas mi ta ta, anyway. Pero mi a hasi un, mi a contesté, un discusion a surgi. Anto, den e discusion ei, e dos persona a manda mi, Miguel, pa bo ta bon informa, bai studia e cifranan, bai bla bla bla, bo sa no, nos a logra un presupu, nos a logra un surplus, mi si kico. I'm like, give me a break. Bo sa ban ta realistico, despues, anyway. Dus mi di bo sa kiko, mi tin tempo, mi ta na kas, e dus tempo back tempo mi prome studio na Tufts University, M'a hasi International Relations ku enfoke di Latinoamerica i Caribe. International Development ta un área di pashon di mi, dus ban wak, ban wak e data. Dus m'a bai, dus download tur loke mi por haña di Banko Sentral, IMF, World Bank. I nos a kuminsá, dus e ta mi promé artíkulo ku a kuminsá na yüli. Dus básikamente mi kier a wak kon nos kresementu ekonómiko a bai, kompará ku e oumento den debe, asina. I realmente mi ta sa ke ta bai ta malo, pero mi no ferwagt ke ta bai ta asina. Mi no ferwagt ku pa e promé dieskuatro pa diesinku, kasi diesinku añanan di nos desaroyo òf nos eksistensia komo pais outónomo dentro di Reino, e bo ta bini un trayekto asina aki. Bo ekonomia ta kresiendo i bo debe ta kresiendo asina aki. Despues, 2001, un solo partido ta koi gobernashon i pum! Oumento den debe ta kuminsá surpasá e kresementu ekonómiko. Kasi na final ta tin un averahe segun mi di gobierno di Aruba ta gasta 250 miyon florin mas ke ta haña aden. Pero bo nos nos dikon esei a manera sorpresa of kon? Bueno, el a sorprende mi pasobra el a sorprende mi abo ta por reportera dus abo ta abo tambe ta periodista esei ta loke ta sorprende mi ku mi sa ku nan ta ta grita den korant i loke sea pero mi no wak e visualisa di e tempu ei dus basika mi no wak e bon representa den medionan ku Nos gobernantenan ta empobreciendo nos pais, sacrificando nos futuro y sin pica. Ban pone asina aki. Des bo wak e dieseis periodonan entre 2001 y 2017 ta un deroche di placa cu ta impordonabel y basicamente mi no sa cu mi no ta kere cu pueblo a wordo concientisa den esey. Of por of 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 por ta tambe ta posibel cos ta bayendo bon dus nan ta sigui tapa buraco dus e ta sigui. Dus e ora bo ta pensa, ok, dus un tin un problema. Despues, boom, pandemic a dal y ban bisa, ya, e ora tur cos a sali na cla. Tur nos debilidadnan economico, financiero a sali na cla. E, ami semper ta bisa ta jammer, tur hende ta bisa, nos ta fadai tende bo tende papia di debe. E, pero anyway, pa, pa september nos ta bay ta un dje cinco paisnan mas endeuda na mundo. Prome cu fin di aña mi ta sigur cu e debe nacional ta yega shete biyon. E, dus e iresponsabilidad pa cu nos futuro Ta impordonabel. I semper loke mi ta purba hasi ta konektá. Wak, e mal maneho aki ta e motibo pakiko nos tin tanto falta den rekursonan sosial, den enseñansa, den tur esei. Awor ami a bin bèk, dus basikamente oke, ban ban keda den e trayekto. Dus na yüli mi a skibi mi artíkulo, mi a skibi el. Anto mi di, bo sa esaki ta basta explosive pasobra mi ta bai mustra ku ya, di 35 aña di Status Aparte nos ta empobresiendo mas ku nos ta enrikisiendo. Esei ta realidat. E no paso status aparte ta malo paso nos politiconan no ta sirbi. Ok? Dus e ora e ma bai ma haci e numbernan tres biaha fe scratch. So mi di tur cos mester ta perfecto. Paso si no si tin un fout den e numbernan tur e credibilidad di e articulo ta cos. Awo e ora mi a publike mi a mande pa pa cinco shete diferente corant online tur esey y nan a sali e prome a sa keda un ora. Anto e el a haña hopi mas acogida cu mi a pensa. E ora ba mi seta ta un djasabra. Mi ta acorda pasobra ta e hacimentu e aña di mi sobrina. E ora djadumingo mi a cuminsa haña yamada. Si Miguel ta pensa riba drenta politica y tur cosa. Mi di absolutamente cu no. Mi semper mi a gusta skibi. Mi ta ta editor di. Pero dicon semper absolutamente no? Pasobra nunca, semper mi a, wak, mi plan, si mi no a cay den adiccion ta ta esaki. Mi plan ta ta pa caba Tufts. I bai traha na Naciones Unidas. Mi ta te bo sa den tempo bo tin mi des m'a drenta Tufts University pa via djesaki. M'a skibi un un des mi entrance examination of mi report ta ku ban kita defense budgets, des stop di gasta defensa, bin ku un ehersito mundial pone bou di di administracion di Naciones Unidas i e plaka ku nos ta gasta na defensa ban invertié den desaroyo i i kombati pobrecimento. Des despues Hopi idealista. Hopi idealista. Hopi idealista. Pero esey ta den mi mente y esey nan a encanta y ta esey mi a worde acepta na e programa. E tempo ey mi hoben di International Relations. Dus mi idea tabata ta ok, mi ta bay caba, mi ta bay traha pa UN y bla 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 y cambia mundo. Despues ya, jammer cu e no a resulta dje Mundo a cambia abo. Bon, mas o menos si. Of e of e demonionan cu mi ta bibando cu a sali na cla y nan a come mi bibo. Mi no sa. Pero al fin y al cabo, dus esey ta e plan. Dus nunca mi a kere cu mi ta bay drenta politica pasobra mi a kere cu e e atmosfera pa dus e E lugar pa mi den ta politica obviamente ta aki. Dus basicamente di Aruba ta ta dificil pa bo participa den Cuanto politica. tempo, cuanto tempo bo ta tin sinta na Aruba? Den momento, Se den tin momento hopi cu bo pregunta. cu Dus, den- bueno, ok, sinta na Aruba bibando full time of Bibando, bishitando? bi- bita, bibando, bishitando. Dus, bishitando semper. Dus semper mi ta bishita Aruba. Dus Dus, bo tabata, bo tabata op de hoogte di kico tabata Claro, pa, pa claro. pasando y Si. bibando y Y semper mi con gusta e liñanan politica. ta core, ken ta ken. Wak, 99% di mi famia ta biba na Aruba, ok? I semper mi a keda bishita. Ta tin añanan ku por ta mi a bin un siman so of algo asina, pero semper mi ta ta keda bishita. E ultimo biaha ku mi ta ta ingeschreven na Aruba, ku mi a biba akinan pa mas ku seis luna, tabata 2001 pa 2002. Dus mi ta tin dieshete, diesocho aña sorry, sin biba akinan full time. Dus oktober aña pasá mi a bin bèk. Dus ta tin dos dekoda kasi ku mi no a biba full time na Aruba. Awor, e. Dus, ora bo malu pa bruha mi abo. Dus unda nos tabata ta? No, no, Well, bo bo ta tabata bo ta fo. No, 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 pero Sí. nos ta, mi No, ta nos siguiendo tabata e papiando e trayecto. momento ku bo di bo ta bai disidí pa drenta Bira polítika. político. Ah, sí, Bira sí, sí. político. Ok, ya, Bo ya. kuminsá haña bo kuminsá haña hopi reakshon. Sí, Sí, sí. bo a kuminsá reakshon. Dus e, e Osea, arti- ami, ami ta skibi tur Ok. siman, ami ta skibi tur fucking siman, Ok. anto hopi, pero niun niun dia un hende reakshoná bisa mi, ey, bo sa, ay, bo tin ku drenta polítika. Danki Dios. Pero a ku bo si nan Ok, hasi? dus nan hasi el. Dus e promé hende ku a yama mi, of un di e promé persona, i te awe mi ta rekonosé ku ta e ta persona ku a inspirá mi drenta polítika, dus e si boso ta rabia ku mi ta aki kulp'é. Dus e señor Atan Lee ta un di e primeronan ku a tuma kontakto ku mi. Anto e ta ta interesá, e ta ta formando un partido, e ta ta interesá pa mi forma parti di djele. E realmente el a inspirá mi drenta polítika. El a krea un brug pa mi bolbe Aruba. E una bes mas yega kinan dus e ta tin un vision pa e partido y y kico el a pensa cu e lo ta y kico su rol ta ta den djele, ami ta tin un otro. Dus nos a resulta cu nos no a haci nos no a nos no a sigui hunto den E no a politica. resulta. Pero sigur e e ta persona cu a inspira mi den ta politica. Originalmente mi a kere cu lo ta un articulo cu lo yuda su movimiento, e ta tin su movimiento pa haci Aruba un un Gemeente. entidad publico Hulandes. Ora mi Sa. di ya e lazo emocional cu nos pueblo tin cu Status Aparte, Ta loke ta e obstáculo mas grandi p'esei. I si bo por mustra sikiera economicamente cu e e no a beneficia nos, e ora bo tin un caminda di cana, no? Pero bo sa kico mi Ok, mati observa sí, algo así? sí. Bo por papia hopi. Sí, I sí. bon tambe, ami ami ta djis surprise cu Mile nunca a bo a minute. pensa cu Sí. bo ta. Pues ami Si tin hopi nunca- bisa. No, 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 mi ta como de bo, mi ta como de bo, Bo no pero por tin bo no bia- por bisa niun hende mas cu bo ta cu bo no ta politico. No, Ok. mi mi ta bisa. Mira. Bo no por bisa niun hende mas cu bo no ta politico. Sí, mi ta manera wow, wow. God I, damn. i, i, i hasta Pero mi ta spera no un tradicional, un sikiera cu ta Ah. autentico, conta cos manera e ta. Sorry, No, pero politico no. ta politico. No, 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 mi ta pusha bo ficha stoel. Politico ta Wak, politico. laga mi, e ora O sea, laga mi hasi un pregunta cu Sigur. manera ta den politica y nos ta den Bam, fluent. bam, pe, Di bam, con, pe. sí, di con e ora un Sorry mi ta bisa un Sí. hoben millonario, bo no ta un hoben manera studiante na cu bo ta bisa ya no, nos no ke bin Aruba bek. Aha. Bo ta un un ami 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 a wak unda bo bai na na Suiza, de Zwitserland. E ta un di e e boarding school mas caro den mundo. Sí. Segun business. Dus Sí. bo ta catch mi no? Zeker. Sí. Di con Basicamente- ki abo abo no abo ta afo manera Nunca bo a biba echt echt akinan? No, no, no. Anto- No, mi ta corrigi bo. ba bisa, Dus oké. malanta kinan henter mi bida. Ah, Dus malanta bo- sí. Sí, dus nunca Oké. bo bisa como nunca biba kinan henter Oké. malanta Te kinan te cuanto? 14 aña. 14 aña, oké. Sí. Pero toch, bo bo no a manera un hende bisa mi, bo sa, hinka bo man den e Eh, e con- tera di Aruba, anto forma Wa, Aruba, mi no te wa, anto bo ta no, bin no, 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 pafó. no, abo Bo sa ta ki mi no, no, kimen, no, toch? no, mi no sa ki bo kemen, pasobra Oké. abo ta periodista renombrá. Like- Dus Sí. esaki No, no, ta no, no. política tradicional. Dus Esaki no tin ta cosa- mi- mi, Bo ta eh, bisa un hende sí. ku a nase, lanta i tin henter su famia na na Aruba, ku nunka el a hinka su man den tera, keda banda realístiko. Let's be fair. Say No. that's bullshit. No, this is a pregunta ku ami ta Sí, haci. I di oké. dos ta di ki mishi un millonario toch di afó si nan ta mira bin akinan i di Aha. repente e ta Oké. e ta sinti ku e Oh, por oh, soluciona Mi tin un tur bon kos. pregunta, mi tin un bon No? kontestá. Oké, Oké. ban pone asina aki. E despues ku mi promé artíkulo a sali, mi haña hopi reageer, hopi reakshon. Por ta e promé luna ei mi por a haña, por ta shen hende a manda mi un message, un note, loke sea. Diesinko pa binti por siento di nan ta ta hendenan LGBT arubiano, oké? I esei nan a konmové mi kurason, pasobra mi ta kòrda E kon esei ta tratá. Aruba awor aki ta irekonosibel. Dus e Aruba ku amo bai laga pasá diesocho aña pasá, wat betreft homofobia, i awor aki ta irekonosibel. Si bo ke wak progreso, ban bisa algu ku a kambia positivamente ta esei. E Foral den e aceptacion. generashonnan yòn. Si, ta inkreibel. Inkreibel. Pero mi ta kòrda komo un hóben, dus realmente, dus lantando, i bon, e ta parti ku bo ta studia. Un dje e traumanan ku hopi hende òf e persona LGBT ta biba tu, biba ku ta ora bo kuminsá dus haña sentimientonan pa otro persona, E bo no tin e libertad pa actua riba djele. Especialmente e tempo ya binti aña pasa. Dus awor aki, e mi di boso kico, mi mi contesta original ta ta no. Ami ta desde 2006 mi ta haci transcendental meditation, anto e djabiana e m'a medita. M'a sali fe mi meditacion, anto el a pasa den mi cabeza di Miguel, bo lo ta e prome lider di partido abiertamente gay, ta bo privilegio y obligacion pa haciele. E ora mi tin un amigo di mi cu ta autor, Patrick Ness. Anto e semper ta manda un mentor pa mi. Semper mi ta puntra, bo sa, mi ta topiando cu ne, bo sa Patrick, nan a pidi mi, bo sa esaki ta pasando. E di cu mi, Miguel, ami ora mi ta haciendo un decision importante, semper mi ta tuma e decision. Despues mi ta bay back na e decision binticuatro ora despues y mi ta saca miedo di e equation. Dus mi ta saca, dus pa mi sa wak si mi lo tuma e mesun decision si mi no ta tin miedo. Y ora mi a tuma e decision ey, mi a pensa den mi curason, mi ta tin gana di haciele. Dus y fuera di esey mi a reconoce cu. Pa mi parcialmente mi ta kere e ta manera completa e circulo di sanacion, dus cu mi mes, dus realmente ser gay ta ta gran parti pakico mi a bay fe Aruba y gran parti pakico mi no a crea un bida akinan despues. Nunca mi a imagina cu mi por biba akinan como un adulto respeta abiertamente gay. Dios gracias, dus mundo a cambia cu si ta posibel, pero esey realmente ta pakico mi a kies pa bay afo na diescuatro aña, pasobra ama opta pa bay studia afo y pakico nunca mi a bolbe. Nunca mi a wak como un sociedad e abierto, tolerante cu lo facilita e e oportunidad pa mi biba un bida yen, feliz, pa mi lanta un famia y tur e cosnan. Dus, Dios gracia cu esey a cambia. Awo, dus esey. Dus mi di bo sa Pero kico, toch mi ta, dus, sí, dus no, dus pero mi di, ora mi ta wak aha. politica ta cruel, no? Bo Sí. sa kico bo ta, bo tin dos yu, cuanto Pero aña ban tin pone ho? esaki, okay. No, pero bo ta haya hopi, awo Wak, sí. ba, mi ta kere familiarnan di un politico mester keda pafó di politica. Ah, ja, ja, no, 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 so, pero bo so, ta bai wak, haya mi ta kere, laga, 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 Ban mi, laga, laga mi Ja. rephrase, laga mi rephrase Ja, e, e, ja. e, e pregunta kinan. Wak, tin, tin, tin dos aspecto kinan. Aha. Esei ta algo ku, ku ama skibi over di dje tambe i ku Barabi ku mi, tambe, Pasobra ami ta tin rason. Bo, bo, bo columna, mi sa ku bo no ta un persona homofóbico, Pero El a- columna el- cu basi tawata homofóbico. Eh, no, no. Sí, sí, Sorry, El a mi no come a across, lesa. no, Sí. el a come across, Sí. el a come across, el a No. come across robes. A mi por, mi por, mi por Boso escribir boso mihó. Ariel, explique? vamos a poner ese Mi por Paso ami escribir no, mihó. ami no, No, ok. ami no Dus vamos a lesa. poner Pero, no, pero laga mi, laga mi, Ok. laga mi, Ok. laga mi rephrase mi punto. Wak. Tin dos, tin dos aspecto kinan ku, e ta, ku, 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 ku ta keda, ku ta keda un, un, ku ta bisa den, den contienda. Fuera di con, fuera di bo ideanan y fuera di e partido, fuera di con bo ta como persona, e hecho cu, bon, fuera di, fuera cu bo ta, cu bo ta openly gay, y e pregunta cu si Aruba ta cla pa, por ehempel, un gay prime minister, mirando toch cu di otro banda, abo su mes a haci un encuesta tambe cu... En realidad ta si. Ku, no, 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 echt surprisingly. Boso, boso mes a hasi un, un encuesta ku, ku ta basta técnico, unda ku ta sali na kla ku mayoria di poblacion ta a lo menos kla pa, pa, pa gay marriage, gay, kon ta bisa, kon ta bisa, Prome minister. Civil unions. Ja, Civil unions. ja. Pero toch, si bo, si bo tambe ta skucha bek e, e historia di bo bida manera bo a kont'é. Tur e konan ku bo a pasa den, tur e tur e privilegio ku bo ta tin, no? Kon esaki por konektá, pasobra na final di dia e ta keda polítika, abo tin ku apil na hende akinan na Aruba. Kon un persona dje akinan ku no tin niun idea, no? Di kon ta bisa di tin di tin un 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 bank account manera esun di bo ku tin ku ku bo tin e estudio manera esun di bo ta biba na Ibiza na na Miami tur e kos tur e privilegio ei tur e e e e e bida ku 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 kon e persona ei por identifiká su mes na abo komo polítiko na abo komo lider. Dos kos. Promé ku mi kontestá esei mi ke bisa ku ami ta di pensamentu ku nèt e personanan ku nan ku a Benefisiá di privilegio tin un responsabilidat mas grandi pa ku nos komunidat, ok? I fuera di esei, mi ke ban enfoká des wak un dje kosnan ku nos tin ku hasi awor ta uni e pueblo i ban enfoká riba e similaridatnan i no e diferensianan. Dus al final, mi familiar bira malu, loke mi kier ta pa siguransa ku e lo haña mihó kuido médiko. Mi yu mester bai skol, mi ke asiguransa ku e ta bai tin e mihó skol. Mi ke, meskos ku tur otro, mi ke drumi na kas sabiendo ku mi tin seguridat, ku nan no ta bai drentele. Dus, mi experiencia no ta e experiencia comun, pero cada un di nos tin diferente experiencia y cada un di e experiencia ta enriquece nos comunidad. E bentaha cu mi tin compara cu otro politico ta cu, ban bisa por ehempel, dus despues cu mi a cuminsa e partido, mi a bin bek Aruba, mi a kere cu mi ta bay haci un dje cosa cu bo tin cu haci ora bo ta un partido nobo ta busca candidato. Osea, cuanto candidato ta bisa mi, Miguel, mi tin gana di hacié, pero mi no por, uno, pasobra mi trabou ta ta no ta no ta no ta no ta no ta laga mi hacié. Dos, mi ta bai sufri persecucion politico. E tres, si mi tin un negoshi, mi negoshi por wordo perhudica. Si mi ta den ambtenarij of loke sea, mi por wordo perhudica cos. Dus ban pone esaki. Ami, nan no por cumpra mi y mi no tin, dus ban bisa no e influencianan cu otro hendenan cu kisas no ta bin di e mesun privilegio cu si por wordo influencia, cu si por wordo cumpra cu un offshore cu miyones of loke sea, no ta bay bende cu mi, e no ta bay bende cu mi. Ban mi kisa, mi ta tin un beli un bida increiblemente feliz, contento y yen prome cu mi a drenta politica na Aruba y irespectivamente di kico pasa den politica, mi lo por mi tin e bida ey semper. Dus pa mi, mi ta aki pasobra mi ke ofresé un alternativa. Mi i e hendenan ku a subi mi lista ta hendenan ku korahe ku ta bisa, ok, basta ta basta, ok. E e dus realmente si bo wak bestuurskantoor y e kaliber di politica ku tin eyden, e ta un riool, ok. Dus awor ke yega e momento pa chika e pos, ok, un biaha y saka tur djey. Drain the swamp. Exactly. Exactly. Ami tin un pregunta. Bo a bisa bo a bin bisa ku september a bati anto. September dje aña aki of aña pasá? No, aña aki. Aña aki. Elekshon ta bin. No, elekshon ta na yüni bera. La kambia. 25 di yüni. Mi bruki bo ta wak. Na kòrt'é. Awor, ya, bisa ku ya Akshon 21 nèt no a saka un òf bo sa bo sa keda afó. Kiko ta pasa ku bo ta bai sigui ku Akshon 21 òf e ta ta manera one fly thing mi ta na mi ta bai bèk? Mi no ta bai bèk, mi ta aki pa keda. Un dje sorpresanan bunito ku mi a haña ta ku biendo bèk Aruba, Despues di diesocho aña, bo ta realisa cuanto bo a haña falta di bo mesun lugar. Dus esey ta un bunita conexion. Dus ma ami loke, mi no ke ta den politica pa semper, ma pone e proximo ocho pa diesdos añanan di mi bida un banda pa dedica mi mes na esey. Irespectivamente si nos yega parlamento of no, Accion 21 ta sigui. Accion 21 no ta Miguel Mansur, Accion 21 ta un colaboracion grandi di hopi hende cu bon intencion cu ke realmente wak un cambio. Ami semper ta bisa, Pa ami sigui den politica, mi ke wak, dus si mi haña menos di 500 voto, e ora por ta mi lo pensa, ok, wel Miguel por ta, bo tin ku pensa riba, bo sa sigui bek den comercio of hasi algo asina. Pero e irespectivamente si nos yega un asiento o no, e compromiso pa cambia politica na Aruba, e e te. Originalmente ora mi a yega mi di ok, ta bay depende riba e electorado. Pero ban papia un rato di electorado. Electorado ta un electorado ku 83 por ciento di e poblacion of electorado no tin un no tin un nivel di enseñansa equivalente na scol secundario. Correcto. 42 of 43% tin basisschool so. Dus atrobe mi ta bay bek. Ta un electorado vulnerabel na campañanan emocional, vulnerabel na strategianan cu ta tene e dos desastrenan como e dos partidonan mas grandi y nos ley y nos leynan anti Con abo ta bay apila nan? Kico ta bay con abo ta bay mustra bo diferencia? Mi a haci un pregunta si Sigur. toch toch paso ya bo E ta bo ta Mi nobo, carisma, ban bisa asina. mi autenticidad, Correcto, correcto. mi perseverancia, Ok. mi plan di partido cu ta bay ta esun miho pa revitalisa nos economia, sania nos finanzas y hiba Aruba dilanti. Unda e plan di partido ta? E ta bay keda publica. Ki dia? Na mei. Na mei. Mi no ta si. Tin algun punto cu bo cu bo Sí, no por. sa, Di no ki sa, punto sí. bo ke sa? Ban pa No, habri. no, mi ke bay prome cu esey, Ok. pasobra claro ba ba bin cu diferente Sí. punto caba, dus si mi si mi tambe e e e ta puntonan pa mi nan ta zona un tiki conoci, pero claro bo bo ta bay bo tin otro contenido na dje. Pero prome cu esey, na 2017 tabatin dus e e posibilidad tambe pa e partidonan chikito cera hunto. Como ta wak esey? Wak, e. Pasobra bo Como sa un esey. blok bo kimen bai elekshon. Sí, pasobra e, Bai como blok, sí. Wak red, wak red, red awo tambe ta bisa. PPA si CBA pasa. Ja, ja, true, true. Kiko, kiko mi por a hasi, red ta bisa, mi no sa si ta berdad of completo, pasobra nan por a hasi cierto cos si, pero di otro banda, kiko nan por a hasi eigenlijk? Ok, Bo sa ki mi esaki kere, ta un, no? esaki ta un Sí. topico hopi interesante y hopi mi ta kere Válido awor aki na e momentonan aki, spesialmente komo elekshon wòrdu adelantá. Dus mi entendimiento ta ku último elekshon Red a purba hasi un lista kombiná ku Raiz. Raiz al final a kana bai bisa ku nan no ta voor cannabis. E si bo wak awor ku e resultado, dus Raiz ta tin 2000 i piko voto i Red ta tin 4000. Dus Ursula lo tabata den parlamento i kisas nan lo ta tin te hasta un di tres asiento. Dus sigur e. Pero despues bo ta wak bek tambe elekshon, e votadornan di Raiz lo a vota pa nan si nan ta den un kombinashon ku Red i vice versa. E votadornan di Red lo a vota nan si nan ta den un kombinashon ku Raiz. Dus hindsight ta 2020. E awor aki pa elekshon aktual e mi tin enten, bon mi tin entendi mi sa. E dus tin dos diferente koriente. Tin un koriente ku ta probando di uni e tur e partidonan ku nunka a sinta den gobièrnu, dus esunnan ku asina no tradishonal, i tin un otro koriente ku ta purba Uni, dus e tur partido ku no ta, dus tur partido ku no ta den gobierno of i excluyendo avp, dus tur uni tur e otro. E mirando ku nos leynan ta asina antikua i bo wak ku Kòrsou ta tin nuebe restzetel, dus sigur tin e sigur tin ban bisa benefisio dje kosnan i dje otro banda tambe e Bo mester di un gobier, bon, un gobierno no, un partido cu ta funciona, cu tin un vision alinea y cu parlamentarionan ta bay steuna. Dus, tin su complicacionnan y ban ta realistico, manera un hende a bisa mi wak, e Rubianonan no gusta traha cu otro. Dus, basicamente bo tin, y ban papia cla, dus pa bo ta den politica, bo mester tin un ego. Dus ami ta, I'll own it, mi tin un ego y tur otro politico. Esun cu a bisa bo cu nan no tin un Sorry mi ego. ta bisa esaki, pero. Danki Dios, ami kier gewoon ku un, wak, whatever, pero si un politico kumsa bisa gewoon manera y tambe sorry tin biaha of whatever, e ora nos por madura mas. Ma ta serio. Ami ta manera. Wak, hende ta drenta política, of bo ta spera ku hende ta drenta política pasobra nan ta kere ku nan tin un vishon ku ta mihó ku ban bisa, dus pa E hecho kaba pa e ku e hecho futuro kaba ku ku bo ta pais. e hecho kaba ku bo tin un vishon, ku bo ta bisa ku bo tin un vishon kaba ta bisa hopi di bo mes. Ok, tin hende ku ta drenta desafortunadamente pa enrikisé nan mes, pero ban pone asina ke esei ban pone esei en banda. Pero realmente bo wak rònt di mundu e realidat ta pa bo bai postulá bo mes pa pa public office i bisa ok ami tin un vishon i mi tin i mi ten e e e heramientanan pa ehekut'é òf pa fasilit'é òf pa hasié realidat e bo mester ta basta sigur den bo mes i bo mester basta basta tin basta konfiansa. Dus. Korekto. Danki Dios shownan pa tur hende comprende e parti ai. Ok, ban a puntonan. Nos a cuminsa na justamente cu e landspakket. Ami kier gina nan pasobra. Ya, pasobra nos ke papia riba solucion tambe, no? Si, si. Pero mi mag di puntra un cos si, si nos ta papia di landspakket, no, sorry. Como mi ta papia rato? No, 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 un pregunta, un punto. Ora nos ta papia di landspakket, hopi biaha e ta bay manera zweef, nos kier cosnan un tiki concreto cu ami na cas. Esei mi ke papia, so nos a papia di, nos ta papia di landspakket, pero e no, e blijkbaar e kos no a bai bon einan. Kiko bo sta. Komo ke ora? Dus e, Elabora, elabora, ta komo ke. legal toch? E firma ku kiko, ku ku Hulanda. Oh no, bo ke men e coho. Aha, coho. No, pero esei, esei mester bai wòrdu renegosha at some Pero e point. landspakket Kon tampoko. abo lo, kon abo lo renegosha coho? Si. Wak, mi lo bai mas leu ku e landspakket den algun kartera i mi lo. Komo ke mene? Dus básikamente, ban ta realístiko. Awor ke si nos ta enfrentando un debe di shete biyon, oke? E, esaki no ta mi kálkulo, pero ban bisa si Aruba su ekonomia rekuperá dentro di dos aña i mei, òf turismo rekuperá dentro di dos aña i mei. E resulta, e realidat te awor ta ku nos ta bai rekuperá promé ku esei, Dios grasia. Pero asina mes, I ban bisa dus si Aruba su turismo recupera dentro di dos aña y mei. No bin ningun shock externo, dus no tin un recesion global, no tin nada djesey. I gobierno sigui of cu un surplus of cu un balanced budget, e debe no ta baha bou shen por ciento pa producto interno bruto prome cu binti cuarenta. Esey ke men pa e proximo diesnuebe añanan no tin un florin mas pa sociale crisis, no tin un florin mas pa enseñansa, no tin un florin mas pa seguridad publico, no tin un florin mas pa nada. Ok, nos ta bay ta bibando binti aña di austeridad. Un ta porta kico e otro politiconan ta bay gaña bo, kesaki, kesei, esey ta e realidad financiero di nos pais. Niun pais, niun pais por survive Bo, esey. dus basicamente bo wak añanan ochenta, esey ta loke Latinoamerica a biba. Bo wak Grecia ultimo dos, dies aña, esey ta loke nan biba, e ta algo hopi doloroso. Pero esey ta Dus, dies aña, so esaki loke bo ta Awor, bisa ta si, djes esey mi nuebe. ke men, pero wak, mi a, de, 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 ta bisa, nos ta hartá tende bo papia di debe, pero ban ta realistico, nos ta un dje di doshen pais y teritorio, nos ta un dje cinconan cu pior maneha nos finanzas publico. Esei ta resultado. Entonces ban bisa, si bo fia mucho placa bon pa paga, e banco ta bin coge bo cas den beslag. Dus basicamente esei ta loke ta pasando, e no ta pasa den pais asina, pero esei ta e realidad di nos situacion financiero. Dus mi ke bai mas leu cu e landsbank den refinanciamento di nos debe cu Hulanda, pasobra si no no tin manera. Dus e e necesidad cu ta bibando den nos comunidad awe no por warda diesnuebe aña. E necesidad pa materialnan y curriculumnan e Koriente of ban bisa pa muchanan di awendia no por warda diesnuebe aña. E e dus awo nan ta bisa bo tin ku paga diesseis florin pa pildonan den AZV. E nesesidat, e pobresa, e e falta di di rekurso, falta di apoyo pa banda di sektor públiko no por warda diesnuebe aña. Dus básikamente nos mester ta krea, mester dus e landspakket ta un bon komienso i mi ta pone asina aki pasobra e ta bai forsa E nos politica cu no tin e capacidad tradicionalmente di tuma medidanan impopular. Pasobra ban wak con politica ta traha. Ora bo tin un empresa, e empresa su doel ta pa gana mas hopi placa cu e por. Ora Ok, bo mi ta ke bai den Ok, esei wak si. rato, wak rato. Pasobra No, bisa si. falta Si, curashi ba bisa di si. politico. Ok, dus ban bisa wak rato esei. Pero ban bisa Ok. ora bo ta den politica y bo ta un partido, especialmente si bo ta un partido cu tin cincuenta, setenta aña ta existi, bo e bo meta primordial ta preservera I básikamente esei ta e problema ku nos tin. Nunka bo ta bai haña bo mes ta tuma un medida impopular. Ban papia di fleksibilidat laboral. Nos sa ku mester a bin binti aña pasá, pero pasobra no ta tin korahe pa un polítiko bisa oke, nos tin ku bai hasi esaki, ta bai ta un tiki doloroso, pero e ta bai benefisiá nos a largo plaso. Awor e e restrukturashon ta bai ta hopi mas doloroso i hopi mas difísil. Pues básikamente loke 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 bo ta bisa ta ku partidonan ta muchu bezig ta purba di tene nan votadornan kontento Eksakto, en bes di hasi eksakto. loke nan tin di hasi. Pero loke bo ta sugerí akinan tambe e ora ei. Ta Pero ami duna a- ta loke bo ta sugerí No, ki nan no no Ah, loke e bo ta falta loke di corashi mi no ta mi no ta completamente No, no, pero wara. Ok, Pero loke bo bo ta ta de sugeriendo kinan, loke bo ta sugeriendo kinan ta basicamente duna duna Hulanda mas ainda pa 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 loke No, ta no, dus loke mi ta sugeriendo ta, por ehempel, laga mi dam un ehempel. Ban bo wak dus den belasting. E landspakket ta dicta cu nos mester bay introduci un BTW di 2.5%. E no ta duna mas detaye si esey. Mi ta supone cu esey lo bin a cambio di BBO, BAZV, Correcto, BAVB. correcto. Ok, pero asina mes, anke ta un, un, e ta wordo cobra riba e aumento y no riba full e suma manera ta awor, esey ta un medida extra riba pueblo. Ami semper ta bisa, pueblo y comercio no por wanta mas medida. E, e recortenan mester bin den sector publico. Dus, gobierno actual a primiti cu nan ta bay baha gasto di gobierno, gaña. Go, gastonan no a baha. Kan awor aki mes, durante landspakket nan ta tumando mas hende den gobierno. Dus basicamente esey ta loke mi ke men. E corahe pa bisa, ok pueblo di Aruba, nos tin binti aña ta campaña ta ofrece boso trabou den gobierno, tin miles, bon, mi sa cuanto, tin hopi hende cu ta Pero sinta na na cas ta cobra. Pero e ora Purba ei nos si, pero e ma ora ei nos nos tin cu bisa bai, e ora na ei bo ta purba. sugeri pa manda pa manda empleadonan publico cas, pero e ora ei ken ta bai vang nan op den pa pa traha. Dus Esei ta e problema grandi. dus Si bo manda mester si bo kla- manda hende kas, e ora ei Ba un pone hende tin esaki. ku Sí, vang pero nan tin, op. sorry ku mi ta interrumpi, pero bo tin un par ke mene bo ta bai pa un firma bo tin ku bai un loket, pa un pa Ah, full paga di bo tin akuerdo, ku pero no, loke e men problema, no, bo e por problema ta, hasi. e problema ta, i esei ta algu ku e e gobernantenan mes ta bisa ta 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 No, bisando pero i e nan ta ta usando e komo ta i nan bèrdat. ku di un banda nan ta usando komo ekskuus, pero e ta bèrdat ta ku, oké, wou, e ora ei si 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 bo si bo tin ku manda hende kas, No? I, i eigenlijk esei lo ta, ta loke tin ku pasa. Pues esei ta loke ta bai pasa pasobra e landspakket ta dikta ku dies Pero e ora ei kon personal bo, mester de paga ora ei No, bo mi, mi mester mag tin, di bo, splika. bo mester tin, bo mester tin un konstrukshon e ora ei unda ku por ehèmpel sektor privá ta bisa oké bo sa kiko hen nos tin ku bai tuma hendenan for di e sektor públiko pero Pero Arjen, e Komersiante Uní a kabi bin dilanti i mustra ku nan ta kla pa kuminsá. Dus ku un tiki mas fleksibilidat nan ke kuminsá tuma hende. I ba misa yu hende ta bisando ku nan tin ku bai kas i keda sin nada. Pero te asta si bo duna nan un tipo di uitkering, esei ta mas barata ku tin di nan riba payroll i no produktivo. Pero Dus komer realmente, i ban bisa wak, Sí. al final, e pais ki mester wòrdu, e dus nos komo adultonan, nos dus tarea primordial ta preparando e futuro pa e muchanan mas yòn, esunnan ku no tin un voto, esunnan ku no tin un vos. I e eksesonan den gobièrnu ke men ku nan no tin material di skol nobo, ke men ku nan no tin curriculum, ku nan no, dus e sosiale krisis no por wòrdu atendí. Tres di sinku mucha ta wòrdu asetá seksualmente i no tin kaminda di pone nan, nan ta lagá den kosa. Dus e fayonan sosialnan ei ta kompletamente inaseptabel i ta duel mi ku por ta algun hende den gobièrnu lo pèrdè nan trabou, pero nan trabou ta eksaserbá e problemanan ei i esei ta nos, esei ta nos tarea primordial como adultonan y especialmente esnan cu ta den politica como e e bon e e capitannan cu ta ofrece nan vision pa despues pueblo bisa ok Como ta ami bai ke subi e Correcto. barco aki of Pero ami ke bai subi e E barco ora Pero ei mi aki. mag como di puntra algo awor si di Sí. corashi pasobra mi no ta di acuerdo cu e parti cu politiconan ni di e partido tradicional ba bisa avp cu mep no a purba. Ami ta corda Ok. cu nan a purba di corta den gasnan y kico a pasa? Shete siman di huelga. Nos tabata plat akinan. Nan a negosha y nan no por a corta. Pasobra tabatin un plan di corta cada aña e lopende per kosten tres. Esey tabata durante e mep. Despues avp a bin di biaha cu social dialogo social nan sinta hunto. Hopi partido a cay pasobra nan nan tabata bezig cu e parte tambe di e APFA di e pensioen. Nan a logra esey, danki Dios, pero otro cos nan no a logra manera e bahamento di pensioen pasobra hasta awo bo sa tambe cu mep a permiti cu nos ta bay baha of no sorry subi e edad di pensioen pero e ke a baha e Dus esei tabata tambe ta kosnan ku mi no ta komprende di esei, pero tabatin e partidonan tabatin kurashi. Uniko kos ta ku ya, e ora bo tin e sindikato, bo netamente bo ta bisa si komershante uní ta bin kuné, pero e ora sindikatonan ta bin blòkié. Ban pone Komo esaki. ta bai hasi No, no, ora? ban pone esaki. E sindikatonan i nan ta hasi nan trabou pa buska e e interes di e trahadónan, pero Si gobierno no tin placa pa paga ambtenarij, si e e e colapso total cu economia ey cu nos lo biba como economia, incluyendo sindicatonan, gewoon basicamente wak, no ta cu mami sa nos tin nos no tin espacio mas pa move, ok? Dus basicamente nos ta na rand di un abis y of nos ta haci e medidanan corecto y nos ta keda Existi of nos ta cay y nos ta bay caba manera Venezuela. Esey ta realidad nos dilanti. Dus financieramente nos no tin mas caminda di cana. Dus ta duel mi cu nos a yega te cu e punto aki y berdad den tur dos partido grandi por ta bo ta tin un of otro cu ta tin corahe cu bisa oke ban haci e stapnan dificil pero nan no a haya apoyo di partido, nan no a haya apoyo di parlamento y pesey ta un dje motibonan cu mi ta bisa cu e solucion no por bin fe politica tradicional. Pero o, o, einan, einan bo a bisa un cos cu. Na e sosten di parlamento. Bon, di nan miembronan parlamentario. Sí, pero esei ta un problema ku esei bia nos ta diskutí kaba tambe ku hopi bia tin e parlamentarionan ku ta drenta di chiripa ku nan no ta bai vote against esunnan mas grandi, dus nan no ta bai vote against e system, pasobra ya nan no kier. Ja, nan tin, nan tin ku sigui e No, partido. esa, Sí. no sa esei, pero toch mi ke bai bek na sindikato di kon papia intensivo Bo ke ku buska nan aña problema, esei pasá, ta loke bo aña ke. pasá. No, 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 pasobra kinan bisa, kiko ta e Sí. problema, pasobra aña pasá e gobièrnu tambe a buska nan sosten. El a bai Sí. hopi difísil, nan a bisa, ya hallo, promé e top inkomens, anto despues bin seka nos den chikito. Esei mi ke, men nan ta bisa Mi ta esei. komprende. I baki, Anto, basikamente wak. Ki kambio ku bini mester ta den man ku e sindikato. Mi tambe a sinta ku varios sindikato. I bo sa mawak ku un maduresa enanan pa aseptá ku e situashon aktual no por sigui. Oke? Por ta nos por ta nos tin diferensia di opinion di kon e kambionan mester bin, ki lihé i i ken mester karga kiko. Pero mi ta kere ku bo ta sinta ku un sindikato awendia ku ta bisa bo ku kos ta bayendo bon i ku kos no mester kambio. Entonces tur e sindicato cu ami a interacta y intercambia cu tur ta bisa bo nan tin un reconocemento te hasta den sector publico y den e sindicatonan mes cu asina aki nos no por sigui. Nos no. Entonces ken ken kico pasobra hopi biaha nos ta papia di promesanan kico nos kier pero ami ami kier wak kico ta eigenlijk e sacrificionan kico ta e sacrificionan grandi cu anos mester tuma den boso ya Accion 21 su vision, nos como mes comunidad mester Si tuma. nos haya, y mi no kier, mi no kier un mayoria, mi no ta kere esey ta posible, pero esey, pero ban pone así, si nos bay enac, si nos bay implementa mi vision y mi plan economico, ta niun hende mester bay sacrifica nada. Pasobra e plan ta revitalisá nos ekonomia, reinventá nos modelo. Si bo wak awor ki desde Segunda Guera Mundial, meskos ku nos a kai e kiesverordening copy paste pone kinan, nos hasi meskos ku e sistema ekonómiko. Nos tin un sistema ekonómiko ku tabata dus básikamente sosialista den e post despues di guera. Nos a implementá kinan, e no ta apto pa nos ekonomia, e no ta apto pa nos region i nos geografia. Dus gewoon realmente nos tin sinkuenta i setenta aña kasi ku e modelo ekonómiko ekiboká. Nos a gewoon hasi kopia loke Hulanda ta hasiendo. Nos no ta un pais des indu bon e e diferencia ta mucho grandi dus e ta un Dus basicamente e E ta un idea modelo e idea di un welfare state. Dus basicamente e idea di un welfare state bon tur caminda el a caba dus te hasta na Europa cada rato nan ta nan ta kitando un poco dje welfare state si ban bisa wak ami semper ta bisa binti sinkuenta aki trinta aña nos mester tin un gobierno y esaki ta caminda e vision ta hiba ku ta garantisá nesesidat básiko di tur hende. Dus a traves di un Universal Basic Income, bo mester tin dus bo vivienda, awa, kuminda, koriente i skol i salubridat garantisá. Dus esei ta e sosiedat di futuro ku mi ke wak. Pa nos logra esei, i esei ta kaminda nos mester kuminsá enfokando, pasobra pa binti sinkuenta mitar di nos trabounan ya no ta bai eksistí. E modelo di e último shen añanan kaminda bo mester di un trabou i un salario pa bo por biba i kria bo famia, esei no por bai kontinuá aki binti, trinta aña mas. Dus òf nos ta kuminsá pone e fundeshi pa e realidat ei awó, òf nos ta bai yega mal prepará. Dus, ban pone esei aki, e pa e personanan ku kisas ta no ta por sigui den den sektor públiko i por ta un porsentahe di nan no por wòrdu akomentá den sektor privá, wèl esei ta algu ku nos por adelantá awor aki. Dus pa mester tin hopi plan piloto na Canada y Europa y e resultadonan dje esey. Nos por bay considera un four day work week. Dus cu e ambtenaarnan ta traha cuatro or, cuatro dia lugar di cinco, pa menos di nan mester perdon. Dus tin hopi opcion, pero realmente nos mester eherce e madurez como pueblo y como dus un poblacion cu nos tur, cada un di nos, ta coresponsabel pa cu nos futuro. Y e caminda cu nos ta biniendo di e ultimo 35 añanan no ta funcionando mas. Y dus of nos ta bay fracasa como pais, of nos ta bay eherce e madurez y bisa ok, sa cu tumando na cuenta tur hende, sindicato, gremio, tur hende bisa ok, ki tipo di pais nos kier den futuro. Dus y y y realmente tuma e pasonan p'esey. Y e pasonan ey ta cuminsa dia 25 di juni na urna electoral. Pasobra si pueblo bay y scoge p'e mesun cos, t'e mesun cosnan ta bay haña y Nan ga bisa plan por primintí bo trabou di gobierno no ta bai tin. Nan por primintí bo ku nan ta bai tin plaka pa esaki esei punto nan kon di unda e fondonan ta bini i kon nan ta bai hasié. Awor bo a menshoná e universal basic income no. Esei ariba su mes si bo puntra si bo si bo puntra kake that's that's the most socialist thing ever. Mi ke men nèt esei bo ta bo ta bo lo pone hende no. Ja, bo por bo por argue, tin hende ku ta bai argue ku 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 juist esei bo ta bo ta pone hende depende di e estado. No. Dus ban pone esaki. Dus ta depende na ki nivel bo ponele. Loke e ta hasi, dus ban pone esaki. Si bo ta un ekonomista na Europa awendia i bo no ta papiando di un UBI, bo ta obsoleto. Esei ta realidat. Na Merka ainda tin un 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 laso emocional cu capitalismo y nan no Juist, ker cuatro. juist. Aki Pero nan ban tambe, pone- aki nan tambe. Aki nan Ok. nos ta, nos Ban todavia pone- nos ta aki nan pero ban pone hopi esaki. modela na Merca, no? Ban Sí. pone, sí, pero esei tu co- ba- un- nos no, nos economia ta completamente disfuncional. Pasobra si nos ta tin un compa- un economia manera Merca cu e flexibilidad laboral cu nan tin, nos E ta por- mentalidad economico ta modela na Merca. Bon, pero Esei, no, esei, esei no, nos a hereda for di e refineria. pero no, pero no e leynan No, ta no, no, e completamente ley, otro. no, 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 esei ta Ok. esei ta cos Pero ban straño. por esaki. Nos leynan ta europeo, pero nos mentalidad ta Wak, americano. pero un UBI no ta un, wak, bo ta piensa di UBI, bo ta pensando cu UBI cu ta laga bo biba na nivel cu abo ke un ta asina ta. E ta un nivel basico. Loke ta crea e ora ta un dinamico nobo pa cu dus comercio of sector priva, cu sector priva tin cu bay motiva e trahador pa participa. Dus ora bo ta bay haya miho relacion entre e sector priva y e trahador. Dus basicamente e no ta uno un relacion a base di necesidad, e ta uno a base di bo sa cu nan ta kies pa participa. Dus bo ta bay wak un dinamica hopi mas grandi. Pero bo ta kere cu ta bay funciona akinan? Sorry mi ta bisa, pero Sí. nos sa di e cifranan cu semper e productividad di labor, dus e arbeidsproductiviteit akinan ta hopi abou. Bo sa ki mi kimen toch? Dus e e Wak. banda Em. paso tin tin ban ban papia prome di crisis un rato nos tabatin trabou akinan pero ya nos tabatin ke yena ku hendenan di afó sigur den sector tambe turistico. Claro e no tu no tur cos ta ligado tampoco pasobra bo mester traha seis dia pa siman den den sector einan y ya pa un salario cu ta ya hopi Rubiano banda serio no ke traha p'e. Dus pero tog en general como ta mira cu tog hende ta bay participa Wak, bosa, mas ma sí. papia cu un hende den Aruba Gastronomical Association. Nan di cu mi, wak, den temponan bon, un hende traen, trahando den horeca por yega na gana 7000 dollar pa luna. Si tal cu un hende den, den sector publico por gana. Ok, Ja. ta un diferente tipo di trabou, pero e posibilidadnan t'ey. Y ban bisa, bo, bos, nos ta asumiendo cu dus economia ta manera nos conoce awo. E revitalisacion economico cu ta bin a traves di nos reforma fiscal y e otro iniciativa ta bay crea un dinamismo y un economia cu nos no conoce awor aki. Dus basicamente ta reinventa nos modelo economico, dus nos no por pensa loke tin awor aki. Realmente nos ta bay expande. Oh, un, ami tin un pregunta. Sigur. E refineria. Ay, ay, ay. Aha. Tin, tin, sea. Sí. No. E refine, e refineria, con? Sí. Kiko ta e plan, kiko bos tin pensado? So, awo, gobierno a anuncia Tin, nan ta ultimo. bezig, nan ta bezig hoor ik cu un Di compania algo. Quantum cu Gañamento, gañamento, gañamento. All right. Anto, No, no, e dus Ora kiko ta, kiko bos ta, Berde kiko ta plan tambe, pa no? einan? Dus, Cual no Wak. ta existi, pero ja. Ban pone esaki aki. Al final, ora mi ta papia cu hendenan, especialmente di San Nicolas, tur ta bisa bo nan ke wak huma sali fit di e toren, of mayoria ta bisa bo esei. Sa, nan ke wak e refineria Dus, opera. ora No, bo mi ta ta- kere nan ke wak algo cu nan por trabou Algo, pa nan, algo, pa juist. nan. Dus ban pone esaki. Sí. E, realmente, mi ta kere e kinan tambe nos mester eherce un poco madurez. E, den un momento cu tin sobrecapacidad den mundo petrolero, den un momento caminda e dependencia riba fossil fuels ta bahando cada bes mas, den momento cu, dus ban bisa, energia solar ta mes of mas barata cu energia di fossil fuels, Ta improbable bai apostá ariba un futuro di un refineria basá riba fossil fuels. Dus tin hopi tereno einanan dilanti lamá ku un deep water port. Stap uno ta basicamente tuma un inventario, pasobra nos no sa, nos ta nos ta tene plannan ku tin refineria i loke sea, ma papia ku Nan ta diferente nan ta yega nan ta basta leu actually. Bon, si, pero ma papia ku diferente ingeniero ku ta taki di Citgo bia pasá ku ta bisa bo ta frustro so e tin enanan. Dus e no ta realístiko. Dus ban bisa plan riba papel ta un kos, plan ehekutá ta otro. De si tin un storage capacity cu esey tur hende lo kier pasobra awor aki prijs di petroleo ta abou, dus nan ki hisele, dus nan por gaña bo kico nan kier pa nan haña esey. Pero al fin, ban pone esey un banda. Dus mi ta kere pueblo di Aruba tin derecho na por ehempel pasa prome lugar cuanto tereno tin enanan y ki contamina nivel di contaminacion tey. Dus esey pa cuminsa. Dus ban haci un inventario di e tereno, con contamina e ta, kico e gastonan ta pa saniele, E kiko tin des ki valor di metal tin ei riba, wak si esei por pai na sania parti dje terenonan, i nos a mester kita ful di refenia, pero nos mester kuminsá des realmente pa lanta e un industria, pa lanta un, des ban bisa pa diversifiká nos ekonomia, pa pone San Nicolas bèk riba e mapa komo e sentro urbano i komersial di nos pais, mester kuminsá. Bisa ayo. Honrando Lago y e parti importante cu el a hunga den nos historia. Dus pa cuminsa stap un ta bin cu un museo cu ta duna esey su espacio. Dus basicamente ama bay, dus Lago den durante Segunda Guera Mundial a produci 70% di e combustible pa e forsanan aliado. Dus e pa mas cu 50 aña ta ta e refineria mas grandi na mundo. Miles y miles y miles di generacion di Arubiano a biba riba esey. Ba papia cu un Pero Lago hoben a cera toevallig? 30 y pico aña pasa No, mi caba. mati Mi contra ke Ba papia cu un hoben Arubiano toevallig cu e tin un plan asina, el a trahe. No? Pasobra abo No. bin cu como un No. manera un forma di, osea, berdad un museo y cu e por bin un No, lugar. no, No? no. E tin e plannan, no. I nos tin i tin Djis toevallig el a i traha tin e riba dje. Industrial No. Museum, No, tin e oké. Industrial Museum einan. Wak, Sí. tambe wak, Wak, mi no, bon. ama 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 happen ama happen di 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 papia dos bia ku hendenan di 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 Quantum. No, i kere mi, from from the from the get go ami tabatin tambe e mesun mi tabatin e mesun punto di bista ku manera e bo sa kiko sera kos, bo sa it's old old iron tira koe afó, right? E gainan aki Pa kuminsá, nan no ta, nan no ta hende di refineria, nan no tin, nan no tin un background di refineria, they're not old oil people, i somehow nan a manage di yega na sol un advocacy for di for di Merka, nan somehow nan a yega na un un budget di 3.5 billion dollars. Sorry, ta, no. Somehow, no, no, wak, No, si, ku, Ariel, si, si e ta maar bai yega, Ariel, no, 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 wacht, si e bai wacht. yega pa, pa, Ariel. pa, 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 pa Wak, na kiko sero un pasa ku deal. Citgo Ah, mes, no? exacto, ku ta tin echt fondonan profundo, Anto- multi-billion dollar. Citgo, Wak, Citgo Ariel, ta auto un, ta ba- un ba- money laundry. No, kiko ke ta tra? Ban pone esaki, Ariel, yun hende lo ta mas contento si Quantum, bo sa, ta exitoso y ke refineria e habri y ke kere ta bo, kere mi, I'm all for it. Pero mi no ta kere. Dus mi no mi no ta wak e ta bini hon Quantum a cuminsa malo, nan a cuminsa cu un website cu nan a horta potret di un hende cu ta den ni di nan. Dus nan no ta tin ni placa pa inverti den un website drechi. Dus si bo ta kere cu nan despues ta bin cu un Produci, ojalá cu si. Pero ban cuminsa cu un plan B. Ban bisa, ban duna nan tur espacio pa nan sea exitoso. Pero mester tin un plan B pasobra e probabilidad cu nan ta bay ta exitoso Ah, sowieso no ta mester tin un plan, mester, Dus, sowieso ok. mester tin un plan B. Esey ta loke esta piando. Ami no ta wak un futuro den fossil fuels y mi ke wak mas cu simplemente industria na San Nicolas. Pero mundo no ta wak un futuro den fossil fuels. Dus esey, esey, esey mi no ta comprende y mi no ta comprende e parti, un manera un banco central of algo no mester, bo sa tin biaha mi ta haya No, mi falta tin di cu nan haci na due cu diligence. ora, si, bo sa, bo sa bo por papia hopi den prensa, no? Pero esey ta, esey ta algo otro. Mi, mi toch tin un pregunta tocante e crisis, nos ta den un crisis awo, nos tin un cierto maneho tambe. Kon kon Akshon 21, ya, ban bisa si ainda e crisis ta andando, kon bo ta wak e balansa? Pasobra ya, semper nos tin un economia habri, pero ya, di otro banda claro nos, ya, nos tin e medida tambe, nos tin un toke de keda ku ta vigente di. Aha, djis ken su kore bai. Mi sa kuanto, no, pero ban ta serio, mi sa kuanto den den Reino esun mas largo, kon kon bo ta wak esei? Wak, salubridad mester bin prome. Punto. Punto. Dus e pais ta existi dus pa e hendenan, dus salubridad mester bin prome cu tur cos. Pero ora bo ta wak nos ta den un un crisis, ban bisa, ora bo ta wak tur e leynan cu ta wor bisa, ok, bo tin un un desaster, bo tin esaki, anto a base di esey bo por tuma cierto medidanan. Correcto. Nos tin decreto tras di decreto. Y ainda Ami e semper mesun, ta e bisa. mesun opperbevelhebber cu ta, cu, cu ta Sí, operando ami manera semper cu ta bisa. den un, un acute crisis. Sí, nos, nos, nos no ni pasa parlamento cu nan, nos ni, nos ni tin control, pasobra tur cos ta den Wak. decreto ministerial. Ok. Bo sa tin algo Sí. di dje? Ok. Eh, no, bisa algo di dje, pero man bisa ban, ban ta realístico. Desde gobierno ki a sinta ta di crisis pa crisis pa crisis pa crisis. Esaki ta un crisis mas grandi mundial, pero esey ta caracterisa nos gobernacion. Ta di crisis pa crisis. Nos no ta proactivo, nos no ta mirando a largo plazo. Dus, Pero bo e. tin diferente tipo di crisis. Manera Sí. e, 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 e crisis cu nan ta operando bou di dje awor aki cu un opperbevelhebber, ta, Claro. ta e tipo di crisis cu bo ta mira gewoon manera, ok, na e comensamento di Sí. e pamiende, of cu ora por ehempel bo tin un situacion manera na, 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 Na. na Saint Vincent cu tin un, cu tin un, un volcano Well, erupt of un orkaan. Tipo di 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 Sí. di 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 Dus situacionnan laat me asina ta rekerí Cortico. esei, pero no un situacion cu ta andando pa full un aña largo. Y mas cu un aña. But i bo era bo tin cu puntra bo mes, e e por tin beneficio politico pa e cone ta bay existi, si of no. Dus tin hopi pregunta cu bo por haci. Ok, nos ta nos ta den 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 cerca na wak den nos nos tin ku hasi Nos un ta par den un par overtime. un par Just minuut, pregunta just nos tin minuut. nos tin ku hasi un par di pregunta pa loke ta Just e e minuut. campaña mes. Ok. Kon kon e rollout ta bai ta for the time being? Pasobra te awor aki tin dos kandidato, Tres, tres toch? No, Tres. Dos. Ta tres? Dos. Dos. E otro ta ta miembro di nos directiva. Kisa. Pero kos no sali riba Facebook, Ah, bisa Soto, Soto, Soto. Soto ta out. Soto, Soto out? No, Soto, Soto ta, Soto ta, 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 Angel, Angelo, Cristian Soto ta, ta, ta candidato pa boso, right? Boso mester keda pendiente pa nos lanzamentonan di candidato cu ta sigui djaranson y despues e siman despues y despues Bueno, dos e ta bia pa basta siman. obvious. E ta basta obvious. Keda pendiente pa nos lanzamento di Cristian candidato. Soto, Cristian Soto, si bo ta scuchando, sorry cu nos a, cu nos a, No sé ken bo pai. No sé ken bo pai, sorry man. Pero, di un, di un otro, Marisol no tin un barco pa subi. Ke hubo? Aha. Bo sa, ami no ta tin e oportunidat pa kombersá ku nel, mi no sa kiko su plannan ta. E. E no por lanta su mes partido mas. Bon, pero e por kohe un statut ku no ta aktivo, di un partido eksistente. PPA no kier. E por join un otro partido. Realmente mi ta kere e tin ku disidí promé si e ke sigui den polítika. Por ta e ta kansá di polítika tambe. Dus. Bon, el a Pero hasi bo sta ta tin open ta p'e si e bini? E ta bo sta open pa Ba, no ta recibi? pa ami tuma un desishon, dus tur desishonnan, algu asina mester bai via partijraad. Dus Bo sa si bo sa diskutí riba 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 e posibilidat esei? No, no, e e e no a wòrdu diskutí pasobra nos no ta tin niun diskushon ku nel. Mi tin pregunta si ku tambe ainda ku di lokual bo a bisa un tiki di e programa seta mehorashon di e relashon ku Hulanda. Mehora e relashon. Dus Den basic- ki sentido? Den ki sentido? Dus nos ke bai mas leu den refinanciamento di nos debe, na un miho interes. E bai mas leu pa apoyo den nos sistema di enseñansa y salubridad. Te hasta si ta pa e duracion di e landspakket, pero nos ke bai mas leu pasobra nos mester di inversion den enseñansa awor aki. Pero Pero en ora e cambio- kon kon mas leu nos ta nos ta Sí. willing pa pa entrega Correcto. entrega quote En unquote cambio di kiko? en Wak, cuanto No, no, mi no ta gusta e palabra No? ei, pasobra Ok. ya bo sa cuminsa te ta dunando un karakter. Ok. Cooperacion. Den e mesun estudio cientifico cu nos a haci, riba How high is too high? Dus ban pone esey, riba 82% di nos poblacion ke wak cooperacion mas estrecho cu Hulanda den husticia, enseñansa y salubridad publico. Y un di cada cuatro Arubiano ke bira un gemeente. Ok? Dus Un esey riba cuater? Un di cada cuatro, En binticinco por ciento. spreekt u Ja, ja. ook, spreekt u ook Nederlands goed? Klein beetje, ja. Ja, want we hebben hier wel natuurlijk een, Ah, dat is wel ook nodig, een ja. officiële taal. Naast Papiamento is Nederlands en de wetten zijn in het Nederlands. Dat. En u moet onderhandelen misschien straks in het Nederlands. I Moet je naar Den can. Haag Pero toe. mi no ta bai bai mas esei. Ja. Mi hulandes, I'm a sempre student international school, mi ta comprende hulandes. Ok. Mi ta kere ta un mentalidat hopi kolonialismo pa spera ku nos awendia ku ingles a bira idioma di akademia, di politika, di ekonomia pa bin eksihí hendenan den nan mesun pais papia un otro kos. Pero sigur, si mi But yega when den in go Rome pero si mi yega den gobièrnu bo ta sigur ku mi ta mehorando mi hulandes i studiando. Bo tin hopi aña sin studia of loke sea, mi por komprendé hulandes, mi no ta durf papia. Ora mi ta na Zuid-Afrika si, pero akinana no. Ja, ja, oké. Ja, oké, duidelijk. Ja, y otro cos, zakenkabinet. Esey tambe ta un palabra Wak, cu tur Sí. eleccion ta bin Sí. ami. Kico bo, ki bo Nos, pensamento? wak, nos no tin e historia of nos no tin e experiencia di un zakenkabinet den Reino. Ami mes no tin nada contra. E unico cos ta no tin un con esey ta bay funciona cu un parlamento politico y un zakenkabinet mi no sa. Dus basicamente pa un gobierno for funciona bo mester di un mayoria den parlamento. Dus esey ta e obstaculo, pero ami personalmente, wak, realmente mirando e crisis cu nos tin awor aki, Mi ta spera cu kico cu e resultado ta despues di eleccion nos wak un tipo di unidad nacional. Dus por ta un gobierno di tur partido. Bo sa ken cu sa cu asiento ban uni pasobra e proximo cuatro aña nos dilanti ta bay ta hopi, hopi dificil. Nos no tin tempo pa politica. Ban pone politica un banda y enfoca na saca nos pais di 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 e pos cu nos ta den. Ban pone Hasta cu asina. partidonan tradicional. Wak, al final si nan haña apoyo di pueblo bo mester purba. Dus, al final nos tur ta den e mesun barco. Ok, nos tur por tin diferencianan politico, diferencianan ideologico, diferentenan di vision. Mi ta kere nos deber ta pa busca e similaridadnan y enfoca y traha caminda tin caminda pa cana caminda nos ta di acuerdo. Mi ta Kico ta kere. kico ta bo goal pa loke ta haciendo? Bo bo yega y bisa dado momento cu lo ta ideal pa A lo menos tin un diferencia di di cinco pa seis asiento Wak. pafó di e dos partidonan grandi, Wak, partido si nos si tradicional. menos di seis asiento keda pafó di politica tradicional, ami y tur e otro lider dje partidonan cu no ta tradicional a fracasa. Ok? Pasobra e realidad ta y e no por ta, dus, E frakaso di polítika tradishonal. Pero Pa juist maneha ami no ta esei, ami ta ami ta ami lo ta desapuntá den nos no komo boso komo lider, No, nos pero no, komunidat, no, nos no, nos no, ta e no ta komunidat, pasobra realmente komo un lider polítiko ta bo deber pa bai splika e realidat, bende bo vishon i mustra ku tin un mihó manera. Ta, bo tin ku Dus konvensé realmente nan. ami ta tuma ami ta tuma responsabilidat pa esei. Dus si Akshon 21 no logra i mi ta spera ku e otro lidernan polítikonan ku no ta di tres tuma e mesun reto ei ta nos ta nos dus nos ròl ta pa komuniká e vishon i un manera diferente i mi ta spera ku nos lo haña respaldo di pueblo ku por lo menos seis asiento keda pafó di polítika tradishonal. Mi ta wòrdu si ta ocho shete, seis nuebe, sinku dies. Pero no mas ku ban bisa, dus no mas ku esei. Dus diesinku asiento porque den polítika tradishonal ban spera ménos. Ami semper ta bisa diesun asiento ta den wega. Pero si mi ta rekonosé i mi ta spera ku mep i avp lo koi parti djesei. Pero tin e e kaminda di kana pa un un por lo menos seis asiento keda pafó di polítika tradishonal i esei lo ta un hopi bon kaminda nobo i un bon komienso pa siglo bintiun i realmente kuminsá e kambionan ku nos mester. Un sistema di dos partido grandi no ta funshoná, e no ta ideal, e no ta optimal. Únikamente pa e partido grandinan, no pa niun otro hende, no pa pueblo, no pa niun hende. Dus ban kuminsá kambia esei. Wow, and on that note. We're finished. Holy shit! E E koki a bula bai. Si mi ta bin bek, si mi ta bin Si, bek. pa ora bo tin e programa, paso e ora nos por papia un tiki mas over di Perfecto. echt, No, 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 ja. no. Hopi, hopi interesante. Si, Si, si acaso bo no tabata sa ken Miguel Mansur tabata ta, Ah, bo sa. kiko, Sigur ku kiko si. Accion 21 ta, Si. ata bo respuesta. Aha. Hopi fascinante. Masha danki Miguel Si. pa pa ta Si. kinan ku Danki pa nos, pa bo invitacion. tempo i pa bo contestanan super honesto, super super habrí i i hopi éxito. Sigur ku si, Hopi di nos éxito. Bo ta bai parti. tin mester di dje. Si. It's gonna be a long hard road. No, no, no long mas, pero basta duro si. Si. No, di no kere nos tur, no? Hopi éxito. Danki. Tur kos bon. Pa esnan ku a join, tune in, hopi danki. Kòrda ku djaweps nos shetor tin Soppy Mix, pa kon bo prepara pa un karera. Anto keda pendiente, yen kos nobo den Soppy Mix Studio. Te otro bia! Alright.